อืมคือไปดูย้อนไลฟ์มาเมื่อกี้แต่ด้วยความที่ไม่มีใครผมมาเซตติ้งผิดผมเซตติ้งเป็นไมค์เนี่ยเสียงแม่งก็เลยเฮี้ยเลยเอ้อ USB device 1 2 3 4 5 6ก็เลยแบบคือง่ายๆเจ๊งเปิดนั่งไม่เจ๊งไปเลยอ่ะอุตส่าห์แบบโหคัดซีนโคตรดีอะไรดีตายเพราะใช้ไม่ผิดตัวมาอันนี้น่าใช้ไม่ถูกตัวแล้ว1 2 3 4 5เจ๊งไปเลยอ่ะอุตส่าห์ฮัลโหลฮัลโหลไม่โอเคนะขอโทษด้วยไม่อันที่ อันนี้0ใช่ไหมอันนี้2 1 2 3 4โอเคเรียบร้อยเท่านี้เก็บได้แล้วEasy money. แล้วเก็บนี้แบบ easy ไอ้เงานั้นมาไหลวะเอาแค่เปิดนะเดี๋ยวค่อยไปเอออย่าทำไอ้นั้นใหม่จังแต่ว่าถ้าจะเล่นใหม่แต่ต้นเลยก็ไม่ได้อีกโอ้ต้องเอาพิติกมาจะได้เห็นต้องอันนี้จะได้เดินเลือกด้วย That's looking for trouble. Take it easy. ใจเย็นพี่น้อง Things are about to get dicey. Lightning terrified! Dissipate! I hear everything. Can't see. Treasure. One way to draw your target out of hiding. จะบอกอยู่ข้างล่าง Busted. Enshroud.
น่าเยอะ So hot. Even a mist flower would melt in this heat. so hot ด้วย Now that I think about it, it wouldn't. But you get what I mean. Oh. เสียงไม่น่ารักตัวนี้ยังไปไม่ได้อ๋อลืมเปิดพัดลมฮัลโหลน่าจะโอเคอยู่นะพอไม่มีคนดูมันจะแบบเหมือนเส้นระบบผิดอะไรหลายอย่างมันรวนไปหมดเลยเดี๋ยวขอเปิดพัดลมไม่เต็มไปยูทูบเข้าหน้าสำรวจแป๊บนึงอะไรมันอยู่ด้านบนเนี่ยมันอยู่เนี่ยอะไรเข้าว่ากันแล้วกันไปเดินเรื่องดีกว่ามาผู้พิทักษ์หมู่บ้านที่หายตัวไปไปหมู่บ้านอารุเริ่มคาซัน Excuse me, did you happen to see where the missing scholars went? เห็นนักวิชาการบ้างปะ You mean the village ผู้พิ keepers? ทักษ์หมู่บ้านเหรอคิดดูก่อนนะครับ Let me think. When I was eating dinner the ตอน other กินข้าวเย็น day, I เห็น saw พึม one พำว่า by จะ the กิน side เห็ด of the รากไม้ road, อะไรอยู่ถนนได้ว่า muttering แต่จะกิน away, ส่วน45บ่ได้เด้อ mushrooms and tree roots. They shouldn't go around eating that kind of stuff. Okay. Did you Check notice it out. anything else? Anything else? ไม่มีอะนะ No, I think that's all I have to tell you. Sorry. เอ้าไปซะแล้วโถ The scholars that have gone missing. Have you seen them? นักวิชาการอะไอ้เจ็บปะโอ้ Those eyes. Those fierce eyes. You look like a real fighter. คุณดูพวกต่อยตีเก่ง Don't change the subject. อย่าเปลี่ยนเรื่องสิ Right. You were asking about the ผู้ I mean, the mad scholars. I think it's been a few days. 4-5 วันก่อน I usually go to bed pretty early, so I'm not too familiar with what goes on at night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even though they act a little strange, they've helped me in the past. If it weren't for them, my house would have collapsed long ago. Do you also think Grandpa and the others are good people? Grandpa? Oh, hello there. It's little Isak. You mean that nice man who looks like your grandpa's long-lost twin, right? He was actually the one who protected my house. I saw it with my own eyes. He happened to be staying near my house that day and was doing something with his hands on the ground. ไอ้นายเข้าสิงฉันแล้ว It still feels pretty surreal now that I think back on it. Did someone teach them how to do that? Well, whatever the case, I'll always be thankful to him and whoever taught him to look out for others. I'm pretty sure that if I ever went mad, I wouldn't be able to do anything like that. อ๋ออย่างนี้ Gotcha. Thank you. โอเคหาต่อเฮ้ยไปซะแล้ว Sir, have you seen my grandpa recently? เจอปู่ปะ the one who likes to sit and space out near the village entrance. Oh, well, if it isn't Isak. Oh, your grandpa, huh? ไม่เห็นมาสักพัก It's ป่ะ been a while. The last time I saw him, he was spacing out by the road as usual. I went and asked him if he'd like any of the food I had prepared, despite my wife's protests.
Like many people, she's really quite terrified of them. And speaking of my wife, she's still always complaining about how I don't make enough mora. Might explain why she's always mad at me. Oh, thank you. Thank you for taking care of him. It was nothing. You're looking for him, right? Did he go for a walk and get lost? Yeah. หายไปอ่ะ Oh, that's no good. Well, once you found him, come by my place again and I'll cook a little something for the both of you. I've known you since you were very young. So as far as I'm concerned, you're family. Please feel free to come by anytime. Wow, what a nice guy. วันไนท์สกายวะ Okay, thank you, sir. Huh? ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ Don't say anything for now. Isak, ไม่ต้องอยู่ดีก่อน stay here. เหมือนจะมี Let's ลาง head สัง over หรณ์ there. Stay quiet as you move. ราชามงกุฎแดงและโหราจารย์ชั้น3ไปแล้ว เหมือนไซโน่มันจะรู้อะไรสัก Take it easy. มันมีพลังงานบางอย่างว่าไงเพ่ Is the Scarlet King really gonna come back from the dead? Listen, see if you can make out what they're saying. พวกเขาคุยอะไรกัน Have you heard? The mighty Scarlet King, the sovereign of our faith, will soon return to this world. เดี๋ยวนะ ราชาเลสเซอร์การ์ลิคิงหรือว่าเดี๋ยวอันที่ขอนึกก่อนไอ้ที่ลิคาลามุสมันจะเป็นเทพอะหรือจะอยู่ในร่างสการ์ลิคิงวะYes, of Why, course I have. The Scarlet King is the one and only true ruler of this land. I've never believed in any other gods. Still, you say he's coming back, but หลักฐานมีแล้วปะ it sure doesn't feel like life's about to change around here anytime soon. What's your proof? Haven't you noticed? The village has been getting more deranged scholars than ever. คนบ้าที่สูงมากหมู่บ้านนี้มีเยอะกว่าปกติ Delavar was saying that many people also went insane just before the fall of the Scarlet King's civilization in ancient times. We don't quite know why, but it seems like there's some sort of connection between ได้ยิน insanity เด and the ลาวาว่า Scarlet King. ก่อนได้ทำสมัยราชาเลสเซอร์จะล่มสลายบนแผ่นดินตูตกคลุ้มคลั่งมันเริ่มใหม่ความคลุ้มคลั่งมันจะเกี่ยวข้องกับราชาเลสเซอร์เสมอ Isn't it a sign of the Scarlet King's power that all the mad scholars have disappeared? If you ask me, they must have been chosen as the final sacrifice for the Scarlet King's resurrection. คลุ้มคลั่งหายตัวไปหมดก็เพราะเสียงราชาเลสเซอร์ไม่ใช่หรือไงเชื่อว่าพวกเขาโดนเลือกเป็นเครื่องสังเวยในการคืนชีพละมั้ง Huh. Now that you say it, that does make some sense. Does this mean our lives are finally going to take a turn for the better? ไม่น่านะ Exactly. Those city folks will get what's coming to them. Now, repeat everything you've just said from the very beginning. โอ้โหอยู่ดีเปิดเลยเฮ้ยขออีกรอบ Huh? ยังไง Who are you? Where did you come from? ใครวะ My patience is running thin. ทนเวลมากนะ You เว้ย heard what I asked. กูได้ยินไอ้สัตว์ ไอ้ไม่ใช่กับไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่กับกำลัง Bro, this guy's something else. Just look at his eyes. One wrong move, and he's gonna flay us alive. Let's not get on his bad side, okay? I am no match for this guy. Oh, okay, good sir. What is it you would like to know? ใช้กำลังขู่เข้าว่าไอ้ Tell เนี่ยนี่ me about the Scarlet King's resurrection. ฟื้นคืนชีพมันไงกันนะฮะ Well, I only know a few things from hearsay. I went for a drink the other day and heard others talking about a rumor that the madmen will disappear and that the Scarlet King will return to this land. I'm not making this up. I swear. มีคนพูดมาอีกทีว่าวันนั้นไปเดบเล่าแล้วก็มีข่าวหรือว่าคนบ้าหายตัวไปสการ์เล็ตคิงจะฟื้นคืนชีพฟื้นกลับมาจากคอนี้อีกครั้งจะไม่ได้แต่งกันดีนะHey. พูดไปสิพูดออกให้หมดเลย Talking. It's true. ก็เป็นเรื่องจริงนี่นา We desert folk have had more than enough. พวกนั้นทนกับสถาบันไม่ไหวตั้งนานแล้วเอาทิ้งคนบ้าไปที่ก็ไม่พวกเรามีชีวิตที่ดีอีกอะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะฉันยอมชีวิตอยู่แบบนี้หรอเพราะงั้นพอพวกขุนแรงได้ยินเข้าก็ยิ่งใจยิ่งกว่าฉันอีกพวกเราต่างรอการกลับมาของการจริงเสร็จแล้วว่าจะบอกอีกว่าขอเพลงราชาฟื้นคืนชีพ
It's only การ a ยึด matter พื้น of ที่ time ฝั่งของ before we ป้อง conquer กัน the ทราย land on รอ the แค่เวลา other เท่า side นั้น of the wall. พวกเขาจะยินดีที่จะช่วยลง We're แรง going to serve เพื่อ under สร้าง the ความ Scarlet ดี King ชอบ and fight for a ภาย share ใต้ of the การป glory. กครองของราชาอุ้ย Is that so? อย่างงั้นหรือ Seems like he still wants to know more. Keep talking. เพื่อตาGot it. At first, I told myself it was just the drink talking, but then all the mad scholars vanished without a trace, ตอน just แรก as the rumor said. ก็คิดว่าคำพูดเดี๋ยวเราเชื่อได้ไง แต่ช่วงนี้นักวิชาการคลุ้มคลั่งหายตัวไป ซึ่งตรงกับข่าวลือบอดดี Please don't beat me up just for mentioning these rumors. มันข่าวลือนะเฮ้ย If I'm guilty, then everyone else around here is also แมนต้อง guilty. โดนรับโทษที่นี่กันหมด ทุกคนก็เหมือนกับฉัน The people here really like the Scarlet King, but dislike the Dendro Archon. ไม่น่าใช่มั้งแต่ถ้าเทียบกับเทพปรึกษาแล้ว น่าจะไม่ชอบอำนาจของสถาบันมากกว่าหรือเปล่า Where is this radical person you talked about? ไอ้พวกนั้นมันอยู่ไหน I haven't run into him over the past few days, so he probably hasn't been around the village. What about you, man? Have you seen him at all? No, ไม่เห็นอะ not at all. We wouldn't dare lie to you. He's really not here right now. Sounds like you're not too close with the radicals. รู้จักกันเพื่อเผื่อๆสินะ No, of course not. All we know are their names. I have many ways to stop you from talking, and many others to stop you from sending warning ฉันมี messages. หลายวิธีที่ทำให้ห้ามปากพูดไม่ได้นะ แต่ก็มีหลายวิธีที่จะทำให้พวกนายส่งข่าวมาได้ด้วยเช่นกัน So you'd best just อยู่ stay บ้าน home ไปนิ่งๆอย่า and ชัด hope ว่า I ถึงกับ don't hear of นาย you พยายามติ trying ด to ต่อไฟ contact นั่นนะ anybody. Don't do anything until I've gotten to the bottom of this. Try something foolish, and even Candace won't be able to protect you. ก่อนที่ฉันสืบจนรู้เรื่องอย่าได้ทำอะไรโง่ๆไม่งั้นแคเดสก็คุ้มครองพวกนายไม่ได้หรอกจ้ะ Yes, got it. ครับ We'll ครับ do พวก just เรา as จะ you ไป say. ครับไอสัตว์ขู่กันจะชัด That scared Paimon half to death. Sino is pretty terrifying. โชคดีฉันไม่ได้ตัวคุณ He didn't try to reach เข้าไปแย่งเลยเลยอ่ะ at all. ชินแล้วล่ะ It's like he's used to hearing that. Oh, Paimon bets lots of people have told him that before. อย่าทำให้เขาโกรธก็พอละ I heard that. Sorry. ตอนนี้จ้ะ It's part of being a Matra. ก็มาเป็นงานอ่ะ The rumor we heard just now seems like a strong lead. But we need to check a few more places. นักวิชาการเหรอ Very well. โอ้ I'm here. Where's your grandpa's บ้าน house? ปู่เธออยู่ไหนจ๊ะ Well, I can take you there. Just follow me. เดี๋ยวไปเก็บของก่อน Join the Aramites and embrace a wonderful new life. Join the Aramites and embrace a wonderful new life. Join the Aramites and embrace a wonderful new life.
Join the Eremites and embrace a wonderful new life. Join the Eremites and embrace a wonderful new life. อ่ะค้นหาเบาะแสโอเค Grandpa? Oh, he likes to be alone. Sometimes he stares at the sky in a daze, and other times he just pokes at the ground with his fingers. Every now and then, he yells out at the top of his lungs, so a lot of people are really scared of him. But he's a good person, really. I know he is. I swear, he's just like my real grandpa. มันเร็วจริงดิ Well, this is where Grandpa usually stays. เช่าที่นี่ฮะ There isn't much here. กลิ่นนี้ ได้กลิ่นกำยานไหม No. ไม่อะ Incense? อ่ะ Please don't say it's the same one as before. อันนั้นแหละ But are you okay? Are you getting เป็นหัวปะ dizzy? เป็นไร Or ปะเนี่ย need to lie down? ใจเย็นครับใจเย็น There's a scent that you can sense, but I can't. ฉันไม่ได้แต่เธอได้ A เอ๊ะ certain traveler here once passed out from that smell. Thankfully, Tainari saved the day. And then he gave us a long lecture to explain all about how it worked. So, you know Tainari. รู้จักไทเดอร์เนี่ย Huh? ฮะ You รู้ know จักด้วยเหรอ him too? Are you เพื่อนกันเหรอ two friends? Yes. ใช่ Now that I concentrate, I can ถ้า also ตั้ง make สมา out ธิ the ดี scent of incense. ก็ได้กลิ่นนะ Wait, surely Tainari didn't lecture you too. บทเรียนพิเศษ No. ไม่อะ No need. ไม่จะไปแต่ไม่ค่อยโอเคอะไร Did เลย you อะ first encounter this scent at Tainari's house? ได้กลิ่นที่บ้านเหรอ มันอยู่ในที่ที่ป่านักวิชาการคนหนึ่งฝึกสมาธิอยู่นะ In the forest. From a scholar. ป่านักวิชาการไปเราใส่อื่นกันไหม Oh, where did Grandpa go? Please come home, Grandpa. Get with me. thank you แหมเจออะไรบางอย่าง ฮัลโหลฮัลโหลนะเจออะไร What are you looking for, Sino? 1 2ฮัลโหลโอเคนะอะไรอยู่ Here it is. เจอละ Take a look right here. ดูดิ ไม่เห็นอะไรเลยอะ See anything? Although the traces have been completely buried in the Aw. sand, there are footprints here. รอยเท้าเหรอ Of size and shape. They belong to an adult male. This pattern is a common one from this area. Local shoes. This was probably someone from the village. เป็นคนในหมู่บ้าน The scent is quite faint, but still extant. คนอื่นเคยมา The ปะ footprints head in the direction of the door. But who would come looking for Grandpa? He doesn't have any friends. We'd have to ask whoever lured him away with the incense. ต้องหาคนเอากำยามาล่อ อ๋อ So you can lure someone away with just a scent? ก็เหมือนไพมอนได้กินอาหารอร่อยๆนะ Hey, what's wrong with liking good food? Everyone's got something they love in life. Exactly. Most scholars are fond of incense, since the smell supposedly helps them clear their minds and discover new knowledge.
Even deep within the clutches of madness, they still yearn for their knowledge-seeking days, and will follow the scent whenever it presents itself. เกิดความรู้สินะ No, Grandpa. So, someone's taking advantage of their weakness? Huh. Still, why would anyone want to abduct all the scholars? ฟื้นคืนชีพปะ Are the rumors really true? ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะ Could the disappearance of all the mad scholars have something to do with the radicals? เกี่ยวหัวคุณเลยปะ It's highly likely. เป็นไปได้อะ Please, you have to save my grandpa. Grandpa's never done anything wrong. Please help him. Sounds like we'd better help get him back. Don't you worry, Isak. We won't let whoever took him get away with it. Let's head to Aru Village and inform ไปสลับกัน Candace ก่อน and the others แล้วค่อยเดิน about ทาง what we learned here. After that, we'll set off to find the scholars. โอเค โอ้เดี๋ยว Right. The darker fabric definitely looks a lot better. That'd be my choice too. ยังไงเสื้อผ้าสีเข้มก็สวยกว่าฉันก็อยากได้ เดี๋ยว Candace, we've got a lot to tell you. Ah, welcome back. Sounds like everyone's friends already. Oh, Dia's here too. You bet. So, Pwede, di pala. everything goes smoothly? Reasonably. ก็โอเคเยอะ I'll hate them didn't go with you? อ้าว We haven't Maya. seen him at all. Huh. I saw him around the village entrance earlier and figured he was investigating with you. I guess he must have gone off on his own. จะตายเขา Did นะ you find out anything useful? ไปบอกไป I see. So someone used a kind of incense to lead the exiled scholars away from the village. ใช้กำยาน The resurrection of the Scarlet King? First I've heard of it. หรือยังไม่เคยได้ยิน As บอ far ก as I know, the kind of incense you just mentioned is only popular beyond the wall. มันเป็นนิยมของอีกฝั่งของกำแพงไม่ใช่หรอ Scholars are fond of it, but as you can see, there aren't many scholars still studying around these parts. No seller would be able to make a profit here. แต่ที่นี่ไม่มีนักวิชาการขายไม่ค่อยดี Not to mention making incense is a labor-intensive process. You won't see anybody in the desert with the patience to make or sell something that requires that kind of effort. งานก็เยอะได้เงินนิดเดียวไม่เอา Seems ด้วยหรอก someone from beyond the wall must have been supporting this. ก็ได้จากฝั่งนี้นอน Makes sense. ไม่เซน So what should we do then? Do we go back to the academia and search for leads there? If it was any other day, that would be your next logical step. But today, you've got me on your team, so you get an extra tip. Didn't you say that the villager got his news from the tavern? Well, I also like to drink at the tavern, so I know a thing or two about these radicals he mentioned. If Paimon remembers correctly, the leader of the radicals is some guy called Delavar. เดลาวา Ah, yeah. Delavar, the พวก Scar ก็ River Bandit, ไม่ใช่ตา Edgar, คม the Wide-Eyed Butcher, จอมโจรหน้าทลาย and เจปาริดาบ Duck-tailed คม bearded เคราวดก The whole lot of them are known around these parts. ชื่อผมเคยได้ยิน These guys have one thing in common, and that's being broke. The rougher life gets, the more they want to believe in the Scarlet King. Way they see it, the Scarlet King's resurrection is their only chance at overthrowing the Academia. ยิ่งไม่มีเงินยิ่งลำบากยิ่งเชื่อใจเชื่อในราชาการพระชีพของราชาเป็นโอกาสเดียวที่โค่นล้มสถาบัน Throwing all of Sumeru into chaos is the ต้องทำให้ only ต้องไป way to ลด change the เท่า way นั้น of life ถึงจะ here เปลี่ย in น the แปลงได้ desert. Anyway, that's my guess why they've chosen เป็น to หัวรุน become แรงสินะ radicals. Tia, you're amazing! You really know this place inside and out. เดี๋ยวไม่ควรถาม
ไม่ No merc can afford to slack off on gathering intelligence. Every more I've spent in the tavern has been a valuable investment. Let's head out. ใช้ไม่ได้แล้ว Now hold on, you're staying right here, Sino. Why? ทำไมอ่ะ Aru Village is not a big place. Outsiders stand out here like a sore thumb. I'd bet word about you has already gotten out. The desert is unforgiving, so the way of life here is also a lot tougher than on the outside of the wall. You survive on making connections out here. อยู่ที่ไหนเจ้าถิ่นอะนะไหนๆก็รู้เรื่องที่เยอะแล้ว Compared to you, mercs like me are just third-rate amateurs. I've got no actual fighting skills to speak of, but that also makes it a whole lot easier for me to gain the locals' trust. I need to go around and ask some questions, but it'll be difficult if you're with me. ถ้าได้อยู่ด้วยคงพูดยากอ่ะก็ได้ Good. Then we've got a plan. The Traveler and Paimon will go to Caravan Rebat with me, มาคาราวาน and ดิบัต we'll try our best to figure out where the mad scholars have been taken. Sino, you'll have to stay in the village and continue investigating on your own. ให้ซาโนอยู่ที่นี่ All right, sounds like a plan. ไปแล้ว รู้เดียรู้ Sino, please don't take offense. I'm sure Dia just wants to help everyone solve their problem as quickly as possible. That's why she can be so straightforward at times. เดียทำงานรอบคอบมาก เจ้าตัวต้องมีเหตุผลที่พูดดีแน่ เพื่อให้ทุกคนช่วยแก้ปัญหาได้โดยที่สุดเพราะนั้นซาโนอย่าถือสาเลย I don't mind. ไม่ได้ใส่ใจ I see. Well, from the way you were staring out into the distance, I thought you might have been mulling over Dia's words. No, I'm used to being treated that way. ชินแล้วอ่ะ It's natural to fear เจ strength. กรมหน้าเรื่องปกตินะ I take no objection to it. ไม่สื่อสารหรอกเหมือนแม่ลูกอะจริง อ๋อตรงนั้นวาร์ปโอเค ไม่มีใครได้ใช่ไหม เหมือนจะได้เบาะแส ไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบดูเหมือนจะมีแพลนอยู่แล้วขอแค่ตามโอเค Well, here we are again. Sounds like you're starting to get familiar with the area. ก็ทางแล้วดิ Paimon's amazed every time we see the wall of Samiel. ดูไม่สมจริงเลย A wall this tall even exist. It's almost unreal. I know what you mean. I had the same question every time I walked this way when I was a kid. ตอนเด็กก็สงสัยแหละ Also, why is this high wall here? And can a กัน wall พายุ really ทราย block sandstorms? กันไว้จริงเหรอ It was only after I grew up that I realized the wall of Samiel แต่ isn't การ just ก็ยัง there พวก to เรา keep ไป out ด้วย the sandstorms. It serves a more important purpose. Keeping up. Sumeru is run by wise and mighty sages. To them, us desert dwellers are nothing but tools that can be used and discarded at their whim. ก็ไม่รู้ถูกควบคุมโดยนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และจากของพวกนั้นน่ะ ชาวทะเลทรายก็ไม่ได้สำคัญอะไรเป็นแค่เครื่องมือที่จะมีค่าแค่ในบางเวลาเมื่อต้องใช้เท่านั้น We're cheap labor. ก็แค่แรงงานถูกๆกับเชือกเชือกที่จะตกกับการใช้งาน Nothing more. แค่แหละ Even if a child from the ตอน desert เด็กในทะเลทรายได้รับ pain กระชา or เทอร์มินอลแต่คำยื่นขอความรู้ทั้งหมด ที่ส่งไปก็ถูกปฏิเสธกลับมาโดยพวกจะดีเป็นซาของสถาบันพวกเราไม่มีสิทธิ์ที่ได้รับมันหรอก Geniuses like นอกจาก Sataria อ are ริ one ยะ in a กับ million. เซ The ทา other เรีย children never get a ที่100 ปี single จะมีสัก chance คน to try and rewrite their fate. Even though the academia knows very well that we're humans, just as they are. นอกจากเซทาเรียโดยธรรมดาแบบไม่มีโอกาสเลย แต่ก็รู้แก่ใจว่า พวกเขาก็เหมือนคนกับพวกเรานะ Terrible. นั่นสิ I would tear down this wall with my ทำลาย own กำแพง hands ชะ if มั I ดเลย could.
doing anything scary, are you? No, not at all. This place just gets me thinking, that's all. Besides, we're here to procure information, aren't we? Yep, we gotta catch those. อืม Shh. Caravan Rebot is crawling with people, so be careful what you say. We don't want anyone to find out what we're here for. Our mission started the moment we arrived here. Let's go check out the tavern. Maybe we'll find someone I know. ไป Just our luck. None of them are here today. จะไม่อยู่ฮะ You mean you don't see anyone you know? Dia, is Oh. that you? What a coincidence. You here for a drink too? Zaki. สากิ Finally, a friendly face. Oh, and who do you have with you here? Guests from another land? ใช่แล้วจ้ะ Hi there Hello, hello. I'm Zaki. Dia's, how would you put it? Drinking buddy? We've had drinks together a few times. You could say we go back a ways. Anyway, as far as my friends here, they aren't too shabby, are they? You rarely see any Outlanders so friendly and respectful nowadays. Absolutely. Much better than those people on the other side of the wall. So, Dia, are you looking for someone? หาใครเหรอ Yeah. Have you seen Enger, แอนเกอร์เดลาวา แล้วก็เจวาเลีย Of course I have. ไม่กี่วันก่อน Matter นะ of fact, we were all here drinking together just a few days ago. เหรอ I've got a spice trading deal from another nation. I thought maybe Delavar and his friends might be interested. Know where I could find him? ธุรกิจนำเข้าเครื่องเทศจากต่างแดนสินะ Ah, how thoughtful of you. Then I assume you also know that Delavar's been having a hard time making ends meet these days. So, you came here to help him out? เพราะรู้ว่าช่วงนี้เดลาวาหาเงินไม่ได้ลำบากหาเงิน Hey, keep it down. Let's just say เฮ้ย I ธุรกิจ prefer พูด to ต่อ keep ไม่ this ได้ deal a secret. ทุกคนก็ต่างใช้ชีวิตอยู่กันที่คาบาเดมีลู่ทางต้องหารายได้แหละ อีกอย่างพวกเดลาวากับเพื่อนเขาแข็งแรงตาย Delavar and his friends have มันก็จะ muscle. เหมาะกับ They'd be การ a good ส่ง fit ของ for us นะ stolen goods. กับตัวนะ How considerate of you. Delavar's my ก็เป็น friend เพื่อน too, ที่ดี so เหมือนกันนี่ of course I แบบ can นี้ take ต้อง you พา to ไปเขาสิ Come with me. Welcome, weary travelers. Come on. พาเอาล่ะถึงเวลา ไปทำธุรกิจ Are we there yet? ถึงแล้วเหรอ Yep, this is the place. This place is practically ไม่มีคนอยู่ deserted. นะ พวกเขามาทำอะไร Why เนี่ย in a place like this? กลัวใช่ Why don't you take a guess? Go on. A wild stab in the dark. It's an ambush! What's this all about, Zaki? Come on, Dia. You really think we didn't hear about what you said back in Aru village? The boys have kept a close eye on you from the moment you set foot there. Not only do I know that you're looking for Delavar, I also know that you've teamed up with people from the academia to look for the missing scholars. So, you've been watching us from the very beginning? ตั้งแต่แรกแล้วสินะ Uh-oh. Paimon knew leaving Sino behind was a mistake! And you left the strongest one in the village, didn't you? Who do you think you are? You really thought we'd fall for your little business deal nonsense?
So you and Delavar have ก็ been เดียวกันเท partners มาสิ all นะ along. Dia, I guess it's only natural for a traveling mercenary like you to be out of the loop. Those of us who hang around the tavern have stronger bonds than you think. But you got one thing right. We're all looking forward to an uprising in Sumeru. There's nothing more we'd like to see than the desert folk overthrowing the academia. If that's the case, then I'm sure Delavar wouldn't miss a second of it. I'll be honest with you. Oh. If it weren't for what you said in the village, your little monologue about the wall of Samiel would have convinced me that you're one of us. ถ้าใช่รู้ว่าเธอพูดอะไรหรือบ้านแค่ฟังที่เธอพูดเกี่ยวกับป้องกันทรายฉันเกือบเชื่อเลยว่าเธอกับเราพูดเดียวกัน Delavar. Ah. And Edgar. Oh. You're here too, เอ huh? ออยู่นี่ด้วยสิ Long time no see, Miss Mercenary. You should have known the traitors are what us followers of the Scarlet King despise the most. Dia, I thought that you, a fellow desert dweller, would understand that the Scarlet King is greater than the Dendro Archon. Little did I know, you don't deserve to join us. Yeah. Gee, what a missed กลายเป็น opportunity. พวกหลอนแรงและพา Adopting ตัววิ radical ชาการเพื่อ views and สุด kidnapping แล้วที่ข่าว ancient ลือไม่มีหลั scholars, กฐานอะไรก็ตาม all เลยนะ because of some baseless rumors. Anything else I'm missing out on? See? There you have it. Mercenaries are just a bunch of faithless scum with only one thing on their minds. Mora. Pathetic. You're all like a pack of street rats. You're not wrong. ใช่ Mercenaries รู้ are จักแต่ driven เงิน by Mora. ก็ศรัท and ธา my ใน faith นายจ้าง lies คนเดียว with เท่านั้น whoever's ตราบใดที่มี paying ผลประโยชน์ As long จะ as เป็น it's เพื่อนใครก็ได้ profit ทั้ to ง be นั้นแหละ made, anyone can become my friend. Enough talking! Get him! Just as I expected. Let's teach him a lesson, traveler. โทษจากวันพันลูมีนไหมคะ Following orders. You punch it. Game's up. Time's over. Our bond is strong. Let's nip that in the bud. God, I'll bury you. Huh. One with the forest. Need. Ha. I'll take my leave. Impossible. How could you? So, Okay, what do you Nico think Silver. about your meticulous network now, Zaki? How did you say it? It's only natural for a traveling mercenary like me to be out of the loop. ยังว่าข่าวกรองตัวเองรอบด้านอยู่เมซากิประโยคนั้นพูดว่าอย่างไงวะนะถ้าหากรับจ้างจะอย่างเธอต้องออกไปทำงานด้านนอกเนี่ยบ่อยจะพลาดข้อมูลบ้างเป็นเรื่องปกติ I'm guessing your ถ้า informant เดา told นะ you that I'm just an เขาได้ส่ง incompetent ข้าวของ merc ให้ with no นาย real fighting คงบอกว่า skills. ฉันเป็นมือใหม่ Correct? ที่ I mean, ข้าพูด that ถึงได้ปะ is what I said after เพราะเขา all. พูดได้อย่างนั้น เป็นคำพูดที่ฉันพูดออกปากยอมรับเองแหละ And of course, you แน่นอน believe ว่านัดที่เชื่อแล้ว everything he reported. เพราะคนที่อยู่ในร้านเหล้าอยู่ฝึกพวกนายก็รู้แค่ว่าฉันอะเป็นแค่ทหารรับจ้าง But you've never seen me in แต่ฉัน action. ไม่เคยเห็นฉันตอนทำงานสินะ Even though you heard we went to handle ต่อให้ได้ monsters ยินว่าพอ together, เราไปจัด you การ believe อสูร that ด้วยกัน Candace was the only one คุณคิด doing ว่า all เป็น the ประโยชน์ real แค่นี้ fighting. ทั้งหมดคนอื่นก็เป็นแค่ตัวประกอบ That so-called flame ก็ maiden จะ is สี่ just คน a เพลิงอะไร fraud. เกิน She เรื่อง admitted ล it งหลอกทั้ง herself. เพ She just uses ตัว her เธอจน connections ยอม to รับ gain เองนะ trust ว่า of พึ่ง others. พาความสัมพันธ์ในการรับฟังเอาไว้วางใจนะ That's what you thought, คิดอย่าง right? นี้สินะ You lied in the village because you figured that we'd have people watching you. And you were stupid ยัง enough to ง่อเหมือน fall เดิม for นะ it. I figured as much ฉั the นคิดว่า first ตื่น time we เมื่อก่อน drank แล้วเป็น together. คนที่ชอบอวดฉลาดแบบพวกนายน่าเห็นใจชิบหาย Pathetic. เรียบร้อยความหมดอะ Okay, that should be all of them. 3 ตัวยี่หมด Whoa! So you've been planning this since we were in Aru Village? No task can be done without ไม่เชิง preparation. หรอก I just happened to พอดี notice เจอ a couple พวกรับ suspicious ล่อมา looking ก่อนนะ people while you were out investigating. อ๋อ Oh, but instead of catching them right away, you let them report back. Those two who were snooping around were just a couple small fries. If we want to get the real catch, we have to be เจอพวก patient การ and ต้องวาง give แผน it ระ some ยะ time. แล้วที่พูดชื่อพวกนั้นนะ Oh, you mean the funny name she mentioned back in Uncle Ampu's house? น่าเชื่อตากลมจนจะหน้าลายตะ Wide-eyed เกีย butcher, scar-riddled bandit. That's just a bunch of drunk เจอสา talk. ระร้านเหล้า Edgar and Delavar like to talk themselves up when they're drinking. Edgar, the wide-eyed butcher, and Delavar, the scar-riddled bandit, are the nicknames they came up with for themselves. Alcohol has a way of making people share what they really think.
So Edgar บาง and คนชอบพูดความจริงเวลา Bellabar เมา always rambling in the ก้าวกับ tavern เดลา about ชอบ how พูด the ว่ารา Scarlet ชา King is a superior deity. กาลิคีดีกว่าอะไรทำนองนี้ What about Zaki? แล้วซากิอ่ะ He's just a numbskull who fell เจ้า right เสื้อหา into เล่ a ตัวเอง trap. ที่มาถึงที่นี่ Zaki เท่านั้น was แหละ probably the best เรียก hidden ได้ of ว่า them ฝึกเปิด all. ตัวเองให้เก่ง My ที่สุดในบรรดา initial พวกเขา plan เลย was ล่ะ to find เดิมที Delavar แพ้ของฉัน first, and ฮา then เลวา try to แล้วค่อย track ไปหา him เขา down. แล้วดับของเขาดอกคือ That's what you wanted to ask when we were at Uncle Anpu's house, right? Jabari is one of Jabari, the eh? villagers you talked to. You know, การที่บอก the ว่าจะ one เลี้ยง who ข้าว wanted เย to สะ treat Isak and his grandpa to some food. อ๋อ Wait, so he's a radical too? No, he ไม่แล้ว isn't. I just needed to tack on a random villager name to make the eavesdropper think that I was making some wild guesses based on my impressions. Wow, what a genius idea! Well, that's an expert mercenary for ya. เอาไปอ่านไปยังดูโง่เลยกูเนี่ย Ah, you're too kind. It was straight from the usual playbook, if I'm honest. So, that thing you were saying before, is it really true? About what? ประโยคไหน About how สารับ mercenaries ช่างรู้จัก only แต่เงิน care ตับได้ about ผู้ประโยชน์ Flora, ทุกคนก็เพื่อน and that อะไรนั่นแหละ anyone's a friend as long as there's a profit. Does that bother you? คุณไม่ใช่แบบนั้น What ดิ makes you so sure? ถ้าไม่มีนายจ้างคุณก็ยังช่วยนี่ Dia, do you dislike the Dendro Archon like the มันก็ other ไม่ได้ชอบใช้ desert เวิร์ก folk? ษาเหมือนเขาใช้ใส่คนอื่นหรอ You two are pretty sharp. No, I don't have anything against the Dendro Archon. ไม่ได้เกลียดหรอนะ I've heard a lot of nice แต่ things แค่ about the lesser เค lord ยได้ยิน from เรื่อง Junior ราว Zad. I can จาก understand คนดู her จินตนาการ devotion มา and เยอะ gratitude. ก็เลยเริ่มใส่ความรู้สึกของคนดูทั้งหมดเลย Junior Zad's just an ordinary อย่าง person. เก่งก็แค่เป็นคน There's ธรรม no ดา way แหละ God would ถ้า be เท so พไม่ involved in มี the ใจ lives รัก of มนุษย์จริง everyday people unless เขา they ไม่ were พยายามยุ่ง truly กับมนุษย์เล็ก compassionate. ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะนะ I've begun to เรื่อง realize ชนิด that ทำให้ the ตระหนักได้ saviors ว่า behind นักปราชญ์ของสถาบัน everything ทำให้ that's เกิด happened เรื่องนี้ recently. พวกหัว The แรง radicals กลมงาย blind ในรา belief ชา in ดิ the Scarlet สเซิร์ต King, making และ the เห็นเทพ Dendro เองผู้ Archon สา to เป็น be ศั an ตรูเพียง enemy. แค่ถูกหลอกเท่านั้น It's all the Academia's trickery. But I see through it all. คือน่ามีสติอยู่ And unlike ก็เลย them, ซัดหน้า I แม่งเลย can never be hostile towards anyone who's never done anything wrong. ใส่วุฒิฝันของขั้นที่รักก็เหมือนที่พวกเขาทำไม่ได้ Yeah. Anyway, looks like we're done with business here. Traveler, lend me a hand. Let's tie him up and bring him to the village. ไปลามันกลับ This should be all of them. I'll let you take it from here. ลาอยู่ในบทฝากด้วยนะ All right. I'll be in touch. Candace, do you need any help? Candace will be okay on her own. I trust her, so you can too. She's been guarding Aru village for quite some time now. If anyone is qualified to question the offenders, it's her. While I'm questioning them, why don't you pass some time by exploring the area? I'll meet you back here tomorrow morning, Traveler. โอเค As for these idiots, let's just hope they live to see another day. เปิดตียาเลยได้ไหมชอบนิสัยแบบนี้ไปได้ดีป่ะ Candace is an expert at dealing with people like this. All we have to do is wait for her word. แถบฟัง You heard the question. Now answer me. ให้เอ้าไอเรื่องไรเด็กเอาบอสอยู่นี่เหรอ อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะเข้าทางไหนวะ เดี๋ยววันอันนี้ขอทำอันนี้ก่อนเควสรายวันก่อน เดี๋ยวเนื้อเรื่องจะเล่นต่อนะ ผมขอทำเควสรายวันให้เสร็จๆไปก่อน แต่รู้แค่ว่าแคนเดสอ่ะอยู่ภายนอกเอ้ยเป็นมิตรดีอะไรบ้างไป แต่พอมาจริงจังวันเดอร์วูแมนอ่ะ เด็ดตัวละครก่อนได้มาแล้วนะ ตอนนี้กาชาก็เดี๋ยวดูกาชาก่อน กาชาตอนนี้70แล้วนะ แต่ไม่อยากเปิดอะแค่ได้แคนเดสมาโดยที่ไม่ทองการันตีอะก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่แล้วอะ50 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 71
ตู้ไทยนี้ตรงเลทดีกว่าไซโนไม่รู้ตรงเลทหรือเปล่าแต่ก็ไม่อยากเปิดถ้าน่าเปิดจริงก็ตู้นี้มากกว่าเพราะอยากได้หอบฟาวโวฝั่งนี้ก็ดีแหละแต่ผมไม่มีหอกใช้กับซีลไม่อะไซโนแค่ตัวเดียวมั้งก็เหมือนดาบพาราแหละแต่น่าดีกว่านิดหน่อย Can't see. I'll uproot you. Flee! Press this off the side. Come on, yes! Let's nip that in the bud. One with the forest. You're exposed! Just like we rehearsed. I hear everything. Do your worst! Enshroud. เดี๋ยวเรื่องบทนี้จะยาวพอวะไม่ก็ต้องแยกพาร์ทอะ Pin them down! ขอไม่ตรงสายโทษทีโอ้เกือบตุยเปลี่ยนหอเลยที่จริงใช้แบตเตอร์เซลก็ได้นะว่าใช้แบตเตอร์เซล We shall prevent! I'll uproot you. Can't see. แค่เน้นนี่อันติทำอะไรลืมจำดาวดาวติสั้นเหรียญชาติการเหรียญซึกขึ้นว่าจะเล่นคู่กับเย่อหลานดูLet's nip that in the bud. Flee! ขีดจำกัดของน้ำมันจันภัยคือ100มันเต็มไม่ใช่เหรอแต่เขาเล่นเต็มจะเปลี่ยนตัวเป็นเยอะหลานละหุ่นไม้ต้องไม่แตกด้วยนะไอ้ปลาชิกI'll uproot you. Enshroud. Do your worst! Hear my prayer! ความยากคือ I hear everything.
can't see? Huh. You! Huh. Let's nip that in the bud. Ad Astro. Thank you forส่งมาที่นี่สิเดี๋ยวขอเปิดเว็บนั้นด้วยเดี๋ยวก็มาตามเมาเทนคือมั่นใจว่าไม่ต้องอยู่ข้างในแต่ในไหนล่ะไม่น่าใช่เปิดนี่โลได้เปล่าแต่ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่ายัง อยู่ด้านล่างช่างก่อนแล้วกัน
Right on time. จังเวลาดีได้อะไรบ้างปะ We'll know any moment now. ใกล้ละ Paimon's been wondering. You seem to know Candace pretty well. Have you been friends for a long time? รู้จักแคนเดนนานแล้วเหรอ We've known each other for สัก some พักแล้ว time ล่ะ now. น่า She's ใจ a pretty ต่อ interesting สู้เก่ง person. และพลังแข็งแกร่ง Even ข though นาด she's นี้ an แต่ extremely ไม่ใช่ strong กับที่ warrior, ทำร้ายคนอื่น she ด้วยนะ never misuses her powers against others. Oh, Paimon knows what you mean. Like สู้ a แบ lot บ of martial artists say, บินยืด never ช take น a เหรอ fight outside the ring. Yep, I guess you can put it that way. It takes strong convictions to be as dedicated as she is, and shoulder that kind of responsibility. Us mercs, on the other hand, we pretty much live from one day to the next. Well, Paimon thinks you're มัน great ก็ดี too. มากเหมือนกันนะ Really? นะ Thanks for that. แต่ for that Oh, Sino's here, and he's pretty early too. Yes. เมื่อวาน I ช่วย was เหลือ here เล็กน้อยไป yesterday หน่อย to นะ help out a little. To help out? By doing what? Sharing some แบ่งปัน interrogation techniques. วิธีการสอบปากค Oh, you mean you taught Candace some more ำคุณสอนแคนเดนว่าสอบปากคำคนอื่นด้วยนะ Right. ใช่ Come on in, everyone. Come on, let's go inside. เรียกว่าตบตีกระทืบ มีเลเซอร์ทูนิกมาใช่แล้วล่ะแต่ไม่ใช้ออกแทนเลย Candace, where? Whoa, โอ้ you look furious. Do I? สอบไม่รู้เหรอ What gave it away? Oh, there's no mask that can hide true ของยา bloodlust. จิตศรัทธานะ Cover จะ up ไม่ your ใส่ eyes, ตา and it'll still แค่ show มุม its ปาก head in the corners of your mouth. Perhaps I need to work on my composure. Still, it's perfectly understandable why I'm angry. I'm sure everyone present would agree. Yes, ma'am. Please, don't beat us anymore. We're gonna die. Well, looks like Sino taught her well. โคดีสร้างสิริปะดิ You fear death yourselves, yet you do not hesitate to place the lives of others at risk. The absurdity is mind-boggling. The ones you call mad scholars are known to us as the village keepers. They are vital members of our community, and some even count them as family. You come here to my village, and you treat my people as nothing more than stepping stones towards your goal. Tell me, what would you do to you in my position? Mercy! Please have mercy! You've made your bed. ทำตัวเองได้สัตว์ We may both be desert dwellers, but there is one thing that I understand better than you. The resurrection of the Scarlet King ไม่ will เป็นรา only ชา result จะขึ้น in ฟื้น war, ชีพแต่นำพาซึ่งสงคราม and war serves และไม่มี no ใคร one. ชอบมันแล้ว The people of Aru Village care little about which god is in power. Life may be tough and tiring, but we wish to preserve our way of life. แต่พวกเราอยู่นี่ไม่สนหรอกใครเป็นเทพหรือใครผู้ปกครองสรรพสิ่งแม้จะยากเข็นเหน็ดเหนื่อย แต่เรายังรักษาชีวิตที่อยู่ในเมืองจะเอาไว้ A war would only cause us to lose all that we have. And that is not a responsibility that you can afford to shoulder. We understand. We're sorry. I'll tell you everything I know. Please, just let us go. I'm listening. ว่ามา You might not believe this, but it wasn't us who came up with this idea. Someone was spreading rumors in the tavern. That's how we ended up hearing about the Scarlet King's resurrection. ข่าวลืออีกแล้วเหรอ Some mystery man told us that mad scholars will make the perfect sacrifice เครื่อง to สังเวย usher ที่ in the สุดใน Scarlet การฟื้น King's ชีพของราชา resurrection. They give their lives, ขอเพียง and we ใช้ can ชีวิต get ของพวก anything เขา we ความ wish หวังเขาจะ for. เป็นจริง They're called village ผู้พิทักษ์ keepers. หมู่บ้าน Slip up again, and you'll regret เจ็บ it. ผิวทีแล้วมึงเนี่ย Yes, sorry. It was all that mystery man's doing. He told us to spread word about the Scarlet King's resurrection and talked us into helping him. In return, he said he'll help facilitate the resurrection แล้วตอนนี้ process. เขาอยู่ไหนล่ะ I'm not sure. That's one. หนึ่งครั้ง Huh? One what? Strike. You get a total of 3.
ถ้าเกิน Then 3 กูจะฆ่ามึง you die by my hand. Wait, I'm telling the truth. We don't know anything. It was all him. 2 ครั้ง Two. He got us to lure them out of their houses in the night with some kind of incense. We take them to a junction outside the village. Then the mystery guy takes them from there. เขาบังคับให้พวกเราใช้กับยาล่อคนพวกนั้นไปจากบ้านไปทุกคืน และส่งเธอไปทางแยกบุคคลลับ จะพาตามเขาเอง You gotta believe me, please. I'm telling the truth, I swear. Just ask them if you don't believe me. That was indeed the truth. Traveler, go on. เราตัวตนออกปะ You have to believe me. If I knew that, I would have told you his name right away. I'm not risking another beating to keep his secrets. No way. That guy, he wears a cloak, and he's always careful to cover his เชื่อ face. ของราชาเดสเซิร์ต He calls himself the Scarlet King's envoy. I believe I may know what's going on. Uncle Anpu? What do you mean? อุ้ย Smooth. สมูท อัดแปม Okay, speak. เชิญพูดเถอะ If my suspicions are correct, this mystery man they speak of could be from the academia. Some time ago, people from the academia attempted to take the village keepers away. I refused, insisting that they are คน part ของ of ซา our บันเคย community. จะคิดพาผู้ทักหมู่บ้านที่อาศัยที่นี่ออกไป แต่กลับจะถูกฉันปฏิเสธด้วยว่า ผู้ทักหมู่บ้านเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน It strikes me คิดดูแล้ว now เหมือนจะมี that เป้าหมาย this เดียวกับ secretive ผู้คนลึกลับ character คนนั้นนะ shares the same goal they had. Which means it's highly likely that the academia was purposely spreading a false rumor to trick the radicals into delivering the village keepers right into their hands. They were the ones who brought ตอน them แรก here ส่ to งเอง begin with. แต่ตอนนี้ขนาด And กลับ now ฟั they're งอี trying ก to take them back. ปล่อยเขาทำตามเปิ We ดไฟได้ aren't ไง gonna วะ let that happen. Not the academia again. ซาบันอีกแล้วสถาบันเป็นคนกระจายการวิเชี่ยวออกมานะ Just as I thought. But what could they want with the village keepers? ต้องไปทำไม People are nothing but tools in the eyes of the academia. A change in their plans จะประหยัดต่อไป likely แล้วมั้ง means they found another way to exploit the scholars. Regardless, our top priority now is locating the village keepers. You're right. Isak is still waiting for news on his grandpa. Time to go. Let's leave the village and try to track them down. Yes. Pack up and get ready to leave. You got it. Candace, I'll let you deal with the radicals. Leave everything outside the village to us. All right. Let's meet back here once everyone's ready. เพื่อทำวันแห่ต่อไป ลง I just hope everyone's all right. You look worried. Thinking about the village keepers? Yes. I'd look for them myself if I could. As members of our village, each one of them is very important to me. You have a strong sense of belonging here. I guess I'm the opposite. Mercs are stray dogs, wherever they go. Dia, don't say that. You can be a part of this community too. Thanks. I'll let you know when I feel like ถ้าอยากมา joining. ก็จะได้นะ What scheme is the ส academia ถาบันวางแผ brewing นอะไรอยู่ now? วะไม่ได้ไม่พูดอะไรเยอะเลยไอ้ตั้มไม่ก็ไปเสิร์ฟคนเดียวโอเคเซรั่มให้ของโรงพยาบาลรักษาโรคเอเลซาไม่น่าอ่านเลย อะไรต้องอ่านอยู่ดีเลย
เพลงด้วยเอ้านี่ Let's get some food in us and then we'll... Whoa! Where did you come from? Well, อย่างที่เธอเห็น as you can ก็ see, แค่คิดทบทวนข้อสันนิษฐานที่นี่โอเคนั่นแหละ what we have deduced thus far. หายแต่ประเด็นงานจุดนี้ก็ใช้ความคิดที่นี่นะแปลกไปเนี่ยก่อนนี้แปลกไปเนี่ย Where have you been anyway? Hey, what's with the silence? You never think things through before asking questions. I'm giving you มั some นเธอจะไม่ time ได้คิด to ก่อน make ถาม up for นะ that. ใช้เวลาให้เธออยู่แค่ตัวนะ Paimon's so mad. Paimon's gonna give you an ugly nickname. ฮักลีเด็บเอาไปเลย Never mind. Never mind. Paimon's got nothing. There's just nothing super obvious to pick with this guy. It makes it so hard. Well, you've heard nothing to suggest I left this whole time. So clearly, I stayed in the village ก็ to เธอไม่เคยดี investigate. ฉันจากไปเลยนี่ก็ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหนหรอก Anyway, กลับเข้าไปเถอะ you plan to leave Aru village and ก็ไปเอา keep ความจริง searching ต่อ for เถ the อะนะ truth of this matter, yes? Yep. We're not gonna find out anything more by staying here, so we thought that we might as well take the search elsewhere. Enough with the silent treatment! ที่ทับเธอเหรอ I'm just surprised that you decided to team up with him. All Hatham. อ๋อ You haven't helped us out at all ever since we arrived at Aru village. แต่การสงสัยกล้าสงสัยกันเนี่ยของเราเนี่ยนะนั่นสิ Yeah, you're all talk. เด็กนั้นปะเนี่ย While you were investigating, I had ฉั my น own ฉันก็ work ทำงาน to ของ do, ฉัน which I've now finished. Really? Paimon doesn't believe you. To be honest, we aren't ไม่ถือว่า really ทำงานเป็น a ทีม team, จะไป so ต้ I อง have ราย no งานความต้องการของตัวเอง obligation ทุก to คน inform เรา you of ด่า my whereabouts. Not to mention that ข้อดี going แยกเคลื่อน separate ไหวคือ ways allowed ได้ me เบาะ to แส find สำคัญ some จริง important information that you all had missed. Huh? Right here in the village? Correct. ใช่ What did you learn? ว่าไง I'm going to take you to someone. มา But before that, you need พ to วกเธอจำเป็น understand ต้องรู้จุด where ยืนของ she's อีกฝ่าย coming ก่อน from. เดี๋ยวจะไปคนหนึ่งให้ What does that mean? จุดยืนเหรอ How do you think the residents of Aru village feel about what we're doing? เชื่อว่าคนของบ้านรู้รู้สึกไงกับสิ่งที่เราทำอยู่ In other words, do you จะคิด truly ว่า believe ข้อมูล every ที่ได้เป็นเรื่อง single จริง word หมด the หรือ villagers เปล่า tell us? You mean some of them lied to us? มีคนหลอกเหรอ Hiding the truth does not การ necessarily ไม่ปกปิด equate ถือ to ว่าเป็นการ lying. หลอกลวง Again, ไม่ถือว่าเป็นการหลอกลวง these people have บางคน their ก็มีจุด reasons. ยืนของตัวเองนะ Remember what Candace said. เมื่อที่แคนเดสพูดอะ Most people in ในหมู่ Aru บ้าน village อาจจะไม่ don't ได้สนใจว่าใครเป็นผู้ปก necessarily ครอง care ไม่ which รู้ deity is in ไม่ว่าจะเป็น charge รา of ชา Sumeru. หรือเทพบุกษามันไม่ได้สำคัญ That's พวกเขาแล้ว because นี่ whether the Scarlet King or the Dendro Archon has power is of little significance to them. By แต่ ทุก contrast, คนต้องมี the ความลำบาก perils ข of องตัว their เอง daily lives ดัง are นั้นพวกเขาคง ever-present ไม่ได้ข้อมูลให้ concerns. ทั้งหมดอะนะ They won't simply นั่น share เป็นเหตุผล everything ที่ they พวก know เธอ with คิด you ว่าในบ้าน without เบาะ good แส reason. That's why you believe there was no further information to be found ห in มาย this ความว่าเบาะ village. แสอยู่ในบุคคลที่เราเคยเจอ Glad you're following along. เธอสังเกตแล้วสินะ Among those you have talked to, มีคนที่ปิด there's ข้อมูล someone อยู่ who ค was นหนึ่งนะ consciously keeping จับ you ตา out of ทุ the ก loop. ก้าวตลอด In fact, she's been observing your every move since you arrived. The reason being, to someone who only wants to live their life in peace, เพราะ any สำหรับ external คนที่ต้องการ factors ความอยู่ introduce อย่างสงบสุขแล้ว ปัจจัยภายนอกนั้นก็จะ unpredictability เปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดอ๋อชานิว Fierce eyes. You look like a real fighter. Don't change the subject. It's quite obvious that she's intimidated by Sino's authority and strength. ดูก่อนเลยคนนะกำลังตัวตนการและการกำลังต่อสู้กับใครไซโน Right. Oh. You were asking about I mean, Oh. the mad scholars. แล้วShe corrected herself จนใจ mid เป็นคำ sentence เพราะเจ้า because ตัวรู้ she's ดีว่า aware that there are Scarlet ในหมู่ King บ้านมีผู้ fanatics สนับ in สนุ the นที่พัก village. ดีของราชาได้ If เสิร์ช she อยู่ sounds too ถ้า friendly เสียงว่า towards ใกล้ the ชิดกับ village ผู้พิทักษ์ห members, มู่บ้านมากเกิน she ไป can easily make อาจจะกลายเป็น herself the เป้าโทษ radical's รุนแรงได้ next ง่าย target. I think it's been a few days เดี๋ยว since วัน I ก่อน last มั้ง saw them. ฉันเขานอนเกินเร็ว I usually go to bed เลยไม่ pretty ค่อยรู้ early, เรื่องกลางคืน so I'm not too familiar with what goes on at night. Remember, จำได้ไหม she made a point of denying ไม่ her ค่อยรู้เรื่อง involvement in ที่เกิด anything ขึ้น that ในกลาง occurs คืน at นะ night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even ถ้า though เป็น they พวก act เขา a little strange, บ้านของฉันก็พังไปนานแล้ว they've helped me in the past. If it weren't for them, my house would have collapsed long ago. After speaking to the นั้นตัว village สาวๆว่าหน้าบวยมา chief, แล้ว it became clear เหตุ that การ the ณ์ปกป้อง village หมู่ keepers บ้าน had ที่เจ้า protected ตัว Aru เกิดขึ้น village กลาง at คืน night.
In แสดง other ว่าก็ไม่ได้หลับ words, อยู่ดิ the young miss was very much awake during that time. Why ก็ทำไมถึง would โก she หกอะ lie? By getting involved with an outsider, she risks drawing unwanted attention to herself. As for why she might be so wary about all this, maybe you should ask her. การไปยุ่งเกี่ยวกับคนภายนอกหมายถึงความเป็นไปได้ที่อยากตกเป็นเป้าหมายส่วนทำไมสนใจเรื่องพวกนี้อ่ะไปถามเขาเองก่อน I'll pass on this one. เดี๋ยวก่อนฉันไม่ไปดีกว่า You said that she is ตาท่าน afraid นาย of พูด me. กลัวฉันมาก If so, it's Ah. best if I stay out of this. ฝากเราด้วยกัน We're on it. ได้เศษร่ำไห้ของโรงพยาบาลรักษาโรคเอเลซ่ามันต้องแบบมันแปลกๆนะก๊อก Miss Shawnee, as we discussed earlier, I've brought ฉัน someone. พาผู้ช่วยมาคนหนึ่งนะ Mr. Alhaitham, I'm aware of where you stand, but how ฉัน can ก็ I ใจ make ฉีกเกิด sure ขึ้นแล้ว that นะ your แต่เพื่อนที่ friends คุณพา think มา the same as จะเป็นแบบ you? คนได้จริงเหรอ What do you mean? We need เรา to จุด clarify ใจอะไร our อ่ะ stance or something? Go ahead and talk to her. คุยโดยตรงได้เลย You'll เดี๋ยวก็ get ได้ the คำตอบเองละ answers you want. Go on. Earn her trust. Is it really that simple? มันทำได้เลยได้ไงวะเนี่ยไม่ลองไม่รู้นะ May I call you Traveler? ได้สิ Hi, Traveler. I want to ask you something. Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change Sumeru for the better? การฟื้นคืนชีพของลาเซิร์สามารถนำพาจุดเปลี่ยนของสมมติได้ไหมไม่ได้ Why is that? เพราะมันเกิดสงครามนะ That's very similar to what Miss Candace says. I know you two are friends. That's why I'm willing to talk to you, even though I do have some reservations. Before, I wouldn't even have the courage to ask something like this. Traveler, do you believe our lives will get better? เขามันอยู่มันจะดีขึ้นปะไม่กล้ารับประกันว่ะแต่ยังช่วยเรื่องนี้อยู่นะพยายาม Yeah, we came here from another nation, so it isn't wrong of you to be weary. And we aren't really residents of any one nation. มาจากประเทศอื่นคุณจะไม่เชื่อใจก็ไม่ได้แปลกเพราะพวกเราไม่ถือเป็นพลเมืองของประเทศไหนเลยก็ว่าได้ But even so, แต่เป็นแบบนี้เราก็ได้เจอหลายๆที่และได้ต่อสู้หลายครั้ง always fought for what we อย่างที่พวกเรา believe จะ in. อยากจะยึดมั่นนะ We have friends in ส่วน Sumeru. รู้กับเพื่อนของเราก็ล่ะ และยังมีสิ่งพวกเราต้องทำคนที่เราต้องตามหา และนี่แหละทำไมเรากับนักเดินทางถึงมาอยู่ที่นี่ I want to trust you. อย่าเชื่อที่คุณพูดนะ My apologies for posing my questions like เหมือน that. สอบปากคำเลยนะ To be honest, แต่ไม่คิดว่าคุณจะหาฉันเพื่อสืบข่าวฉันตกใจหมดเลย Alhaitham told us you have your เธอไม่เหตุผล reasons. กับตัวเองนะ It's ไม่ต้องโทษ okay. เรานะ We understand. the fact is that only one side of my family is desert folk. หืม I don't really fit in anywhere in Sumeru. เป็นลูกครึ่งของชาวทะเลทรายกับคนที่ไม่ใช่ชาวทะเลทรายบางทีชาติเป็นคนที่สมรู้ที่ไม่ต้อนรับไม่สึกก็ได้ Some believe in the Dendro Archon, while others believe in the Scarlet King. I don't บาง belong คน to ศรัทธา either เทพ side. ศาบางคนศรัท And ธา neither ซา side น would คิง want me. แต่ฉันไม่ได้เป็นคนของฝั่งไหนดิแต่ละฉันหลับฝ่ายฉันก็คือสุดเกิน Speaking of which, the radicals mentioned that they despise traitors. Do they just think that เพื่อแล้วก็แบบ anyone ว่า who's สิ่งที่ different พวกเขา from them เกลียด is a ชนทรยศ traitor? ที่สุดไม่ได้เรื่องที่ว่าเป็นคนทรยศเหรอ Yeah. Some people can be so narrow-minded when it comes to bloodline and beliefs. It makes no difference what I say or how I behave. I'll always be suspected of having ulterior motives. Slowly, I just stopped talking to people. I pretended not to hear or see anything. All I want is to live my life in peace. And then it happened. The village keepers who had helped me disappeared with no explanation, and I didn't dare breathe a word about it to anyone. Until now. You can tell them. บอกเขา I'm ได้นะ sure she'll keep your หรือ secret. ช่วยเก็บความลับไว้ด้วยแล้วกัน All right. I'll tell you what I told Alhaitham. I actually have a sharper sense of hearing than most. Sometimes ได้ยินเสียง I ร้องไห้ hear แปลกๆตอนกลาง strange คืนเหรอ crying sounds in the night. There are ghosts? ไม่น่ามั้ง Perhaps. I'm not sure.
It's faint, but it's มั definitely น the ลอยมา sound แต่ of ไกลและ time. เต็มไปด้วยความรุนแรง It comes from far away in the distance, and always carries very raw emotion. It used to be louder and more frequent, but ever since you arrived in the village, it doesn't seem to เมื่อ happen ก่อน as ดังกว่านี้ often. แต่เรามาไม่ And ได้ when ยิน it does, it's much แท quieter. บจะไม่ได้ยิน I have to focus really hard to make it out. I confirmed this with the guards on night duty. They also have someone with a good ear, and he's heard similar sounds at night. มีคนก็ได้ยินเหมือนกัน But because we're in the middle of a desert, he would rather believe that they are the cries of beasts than ghosts. อาจจะเป็นเสียงขู่ขอสูตรมากกว่าที่เป็นผี ได้ยินตำแหน่งปะ There's really nothing around these parts, except for an old hospital not far from the village. โรงพยาบาลเหรอ I think they used to use it for treating รักษา Elazar, โอเลซา but it's been ถูกทิ้ง abandoned แล้ว for มาได้แล้ว years. ปี วัดอ่ะต้องไปกันหน่อยละ Let's go! ตรงนี้เหรอ หลายปีแล้วเหรอ สภาพดูไม่ค่อยดีฮะ บ้านของความมีชีวิตชีวาที่ปราศจากความชีวิตชีวา What ใช่มันเลยที Gotcha. How heartless. ไล่มึงเนี่ย Hear everything. I'll take my. Keep up. Why is there? Oh, is this the place? It's in terrible shape, and there's sand everywhere. สภาพไม่น่าเป็นโรงพยาบาลได้อะ An ideal place to hide people. Monsters! Watch out! Hello boy Here comes the catch. Take it easy. I will be back ว่ะ Things are about to get dicey. Spring forth! One with the forest. Let's nip that in the bud. I'll settle this. โอ้ยหนึ่ง Get with me. Can't see. Busted. Here comes the catch. Scatter! Bond is strong. I'll uproot you. Enshroud. Ờ, They were easier to ง่ายกว่าที่คิด kill อีก than Paimon had expected. แล้วเธอจินตนาการคู่ต่อสู้ของฉันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย Super ต่อพลังมาก หรือว่าก็ตัวสูงกว่าบ้านที่ตกจากฟ้าเลยตกตรงนั้น sky? Or, you know, something like that. อืม He looks super serious. We gotta stay on our A game too. เอา This ไป is the one. อันนี้แหละ ไปตัดพืช Let's go in and take a look. เข้าไป Oh,
ไม่มีอะไรเลยนะเรามา4 เที่ยว Squad! Are you sure we aren't wasting our time here? Patience. ไปสิ Shawnee says she only hears the crying at เห็นมา night. ตอนกลางคืนรอหน่อย We แล้ว have กัน time to burn. Until then, ก่อนหน้านั้นอ่ะ I'm taking a break. พักสักครู่แล้วกัน And just like that, he sits down. Wait, he even brought a book to read? What are you reading? Let Paimon see. Okay, sure. ตำแหน่งตามธรรมชาติเกิดจากการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติซึ่งแตกต่างจากการเคลื่อนไหวด้วยแรงภายในเมื่อได้แรง แรงโน้มตำแหน่งของวัตถุทั้งหมดก็จะอยู่ในตำแหน่งตามธรรมชาติได้เท่านั้น When free from external influences, every entity displays the tendency to follow its natural trajectory? So, ทำไมตะกุกตะกักจังอะ you got that? Oh, Paimon gives up. ไปแล้วก็เจอกันเรียมาต่อละ How is he so relaxed? Look at him, reading an impossible book in a creepy place like this. บางทีเธอต้องเติบโตเรียน What good is that gonna do for you? You're acting like one of those annoying grown-ups who go around nagging people to ก็ focus. เรียนใช่ๆคนเรียนกับฉันได้ไง Hey, what gives? Shouldn't you Huh? be the one providing for Paimon? ก็ตอนนี้ทำอยู่ใช่เลย Right. Okay then. Thank you for working so hard and earning so much more. If it weren't for you, Paimon would probably still be floating around in the ocean somewhere. Thank you. ยิ้มบานเลย โอเคตกกลางคืนโอ้ย Paimon's จะหลับ so แล้วเนี่ย sleepy. Huh? Huh? What was that sound? There it is. มาแล้ว It's coming from that direction. จะมาจากไหนอะ Is the sound coming from here? ต้นต้อยเหรอ ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยอะ Paimon's not seeing anything. It's from below. ข้างล่างเหรอ But there's no way we can get down there. Something is off ก about ล the ไกบางอย่างซ่อน interior อยู่ here. นะ นี่ไง เปิดประตูนี่เอง As I thought. มีโครงสร้าง There's ซ่อน a อยู่จริง hidden วะ structure. Wow. It's like they tucked another hospital into this one. Oh, it looks like there are other mechanisms around here. Let's keep exploring. โอเค One with the forest. มันจะเปิดไม่ได้ฮะเพราะอ๋อ เปิดได้แหละ แต่มีมอน Gang's up. Fun's over. Quietly now. Propagate. ตัวอะไรเหรอเห็ดเหรอ Germinate! Lightning, purify! Dissipate! Busted. I hear everything. Things are about to get dicey. Looking
for a get with me. Can't see? แล้วก็ขึ้นอยู่หัวหน้าว่า ผู้ป่วยอาบัส23 ปี ด้านซ้ายของหน้าผากมีไฝถนัดซ้ายในขณะที่อาการป่วยรุนแรงมากอยากรอต่อไปไม่การดูแลก่อนผู้ใดแจ้งทีอย่ายอมแพ้มองเรื่องแง่ดีทรัพย์สินอยู่ภายใต้จับจ้องเทพเจ้าอย่าแพ้เด็ดขาดถ้าหนาจะเหมาะสมมากเผยไม่พอต้องจับใสเบลลี่บินซุปทาชินคาริชิมพิพรีอันข้ามสลัดฟิชพัตเตอร์โบ๊ทวิเชียส่วนที่เหลือว่างเปล่าเวลถ้าผู้ฉุกเฉินติดต่อเป็นประจำวันได้ที่อิบราฮิมเซนเซอร์อาโมดีส่วนที่เหลือว่างเปล่าใจกันไว้เก่ากิ่งไม้สีดำลงเลยนั้นอาจจะเป็นใจกันปักดอกไม้ก็ได้เอาให้อาวินตัดแล้วก็คันนี้ไว้อาวินโอ้เนี่ย There's someone over there. ใครวะเนี่ย Good idea. Let's approach him slowly without alarming him. Wait. Hey. You're. คุณคือทำไมเหมือนนักปราชญ์วะหมาป่าปะ He can't speak. ดวงตาก็เลื่อน His eyes are unfocused. น่าเป็นปู่นะ But he looks too young to be anyone's grandfather. Also, why is he the Oh. only one here? มีคนเดียวด้วยนะ Didn't expect to see him here. ไม่ว่าเจอคนที่นี่ You know him? รู้จักเขาเหรอ He's Razak. อ๋อ a Razak นะ senior รุ่น of พี่ mine ฉัน at เอง the อะ academia. อ๋อ Is the scholar cute? เป็นนักวิชาการเหรอ Is he the kind that holds แล้ว up in a ใช่คนที่วิ่ง forest เข้า and mumbles stuff ป่า about ฝึกอะไร training? แปลกๆหรือเปล่า No. And that's ไม่ the problem. แต่ปัญหาอยู่นี่แหละ Razak was never involved in ก็เขา any ไม่ of เคย those เจอนั้น things. เลย ไม่เคยเข้าไปดึกในป่า ยิ่งไม่ได้พูดถึงว่าเขาจะเข้าช่วงสัจวาด้านไร้มือทางถ้าเป็นแบบนี้ยังไงอะ Leaving that question aside for the moment. การที่เขาอยู่ที่เป็น Him ลำพัง being here alone means that we หมายความ might ว่า be เรา too ช้าไป late. ก้าวหนึ่งเลยดิ Looks like they've already ดูเหมือน taken ตรงข้าม everyone เคลื่อน away. ย้ายทุกคนไปล่วงหน้า For whatever สำหรับท่าน reason, นี้คิด they ว่า left ถูกทิ้งไว้ได้ Razak บ here. ทบางการหรือไม่ก็ Perhaps เคลื่อนย้าย they ไม่ทัน simply เฉ didn't ย have ๆนะ time to come back for him. There are drag marks on the รอย ground. ลากเหรอ They're clearer by the doorway. Someone was forcefully drawing a cart that was loaded with something heavy. Loaded with คนเหรอ That is one possibility. รีบเร่งนะก็ตามทัน It looks like they were in a hurry, as if they were afraid of being caught. In their haste, they failed to notice Razak hiding in a corner. The symptoms are identical. Looks like we found living proof. หลักฐานนะ Why do you say that? Allow me to jog your memory. ลองนึกถึงคนที่ใน Recall ท่าเรือ your อมด time คนนั้น at นี่ Fort สิ Ormos. Don't you think his symptoms look familiar? ตัวพลังนั้นเหรอ คนคลุ้มคลั่งคนเวลไม้เหรอ Oh, now that you mention it, they're acting the same way. Correct. The academia is ส behind ถาบันป้อง all of กัน this. ถึงเบื้องหลังทั้งหมด It isn't difficult to deduce their rationale. ก็ First,
สถาบันส่งคนให้ปล่อยข่าวปลอมไปยังว่าราชาจะฟื้นคืนชีพเตือนว่าผู้พิทักษ์บ้านซึ่งคือนักวิชาการคุ้มคลั่งที่ถูกในเทพไปอย่างว่ารู้จะเป็นกฎเกณฑ์สำคัญ These rumors were all ขวด the แรง persuasion that the radicals needed แอบจับ and นัก those วิชาการ based in ส่งให้ Aru village สถาบัน leapt into action. Unbeknownst to them, of course, through rounding up the scholars, they were actually helping the academia. As well as being able to exploit the radicals for their own ends, this scheme has one further advantage to the academia. All the risks and responsibilities are offloaded onto the Scarlet King's followers. นอกจากเริ่มผู้หัวแรงได้แล้วยังมีส่วนฉลาดคือใช้โอกาสผลักความเสี่ยงกับผู้ศรัทธาราชา Life for the desert dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago. Beneath the surface, feelings of desperation are widespread. สกาเลตคิงตายมาหลายปีแล้วรูปแบบของทะเลทรายมีความชีวิตอยู่ไม่ดีนักอารมณ์พวกเขาเหมือนระเบิดลง Many would give everything they have for the prospect of something ต่าง better. อะไรกับการให้ม้า Anyone ควบ looking วิ่ง to อย่างบ้าคลั่ง exploit that for their แบบ own นี้ ends มันก็ simply หายสิ needs to make a few empty promises. Even if complications arise, แม้จะเกิด people การ will ขึ้น see แต่ that คน those ก็ involved are จับได้ all ว่า followers of the Scarlet แค่ King จับได้แค่ and พุทธ look ทาง for เรา no ใช้ further เสิร์ช explanation than differences of belief. มองผิวเผินก็เป็นเรื่องที่เกิดปัญหาความได้ความเชื่อและมองเรื่องไปก็แค่ความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์นะ The notion of an academia ไม่มีใคร wouldn't even ที่ cross จะไป their นึกถึง minds. สถาบัน It may seem like แม้ a ชีวิต simple นี้จะเรียบ strategy, ง่ายมากนะ but it is able แต่ to work ก็ใช้ได้ผลกับ wonders สมุน under เลยตอนนี้ Sumeru's นะ current circumstances. Oh, that makes a lot of sense. สอดคล้องที่หัวหน้าหมู่บ้านท่าใจด้วยสินะ Chief's theory too. But แต่ยังมีปัญหาหนึ่งดิ important question. ตอนแรกคนที่ส่งนักวิชาการพวกนี้ต้องนำมาที่หมู่บ้านรู้เป็นสถาบันไม่ใช่เหรอทำไมต้องแย่งกลับไปล่ะ Throughout this มี process, สิ่งหนึ่ one งที่เปลี่ยน thing ไป has ก็คือส changed: ถานะของนักวิชา the การสิ scholar's identity. First, ตอนแรก they were นักวิชา scholars. การ Then จาก they นั้นก็ became กลายเป็นผู้คุ้มคลั่ง lunatics. ต่อมา After that, พวกเขาเป็น they were exiles. ผู้เนรเทศ And และสุด finally, ท้าย they คนหาย become missing persons. An exile is still patently a living, นักวิชาการ breathing คุ้มคลั่ง human ที่ถูก being. เนรเทศอย่าง But น้อย when someone ก็จะเป็น becomes a ชีวิตอยู่ missing แต่เป็น person, แต่คนหาย that พูด is ยากว่ะ brought into question. If you can't find หากใคร someone, สักคน you ไม่ have เจอ no ก็ way ส of รุป knowing ไม่ได้ what ว่าเกิดอะไรกับ exactly เขา happened to ผู้ them. แปลกคือคนหาย That จะเป็น makes ทรัพยากรใน missing อุดมค people ติ an ideal resource. Resource? For ใช้ประโยชน์อะไรอ่ะ exactly? One possibility is that the information in their brains จะถูกสลับ could เป็น be ความรู้นะ extracted into knowledge capsules. อ๋อ ส Extracted? กัดเหรอ You mean canned knowledge comes from people's brains? With the technology of the Sumeru ถ้าใช้ Academia, เทคโนโลยี it's ก็ทำได้นะ entirely possible. Perhaps the อาจจะ process เป็นพวก caused นี้ them ก็ได้ great มั้งเพราะ suffering, เขารู้สึก which is เจ็บ why ปวด they ส่งเสียง cry ร้อง out ไห้ in the มา dead ใน of ตอนกลาง night คืนที่ when ไร้ no คน one จับ is จ้อง watching them. อ๋อเพราะมันทำกลางคืนนี่ So, the human brain. Nope. Nah. Paimon doesn't want to think about this. รู้ได้ไง I'm อ่ะ the Academia เอ scribe อ after ฉัน all. เป็นเสมียนนะ I'm familiar ก็เคย with ได้ their สัมผัสโครง projects. การนี้อ๋อ Anyway, สรุปก็คืออาการเนี่ยเหมือนเคยผ่านสกัดการสมอง the contents of a divine ไป knowledge เป็นผลึก capsule แล้ว were extracted ผ from ลึก his ความรู้ mind. ตัวเทพ แต่ละวันกระบวนการ Something went เกิดข้อ wrong ผิ in ด the พลาดเกิดขึ้น process. Or perhaps เดี๋ยวจะเป็น his ข้อมูลความ curiosity รู้ got the เฮ้ย better of him, อยากเห็นของตัวเอง and ไม่ he อยู่ used ก็ such เลย a ใช้ความรู้ capsule พวก for นั้นแหละ himself. Paimon's a little สมอง confused. ใช้แบบไหนได้หมดเลย Can เนี่ย they just use anyone's brain? ไม่ใช่ นักวิชาการกลุ่มคลั่งเคยจิตสัมผัสกับจิตสำนึกตัวเทพในป่านั่นคือสิ่งที่ทวารต้องการไม่ใช่หรอ หรืออาจจะพูดได้ว่าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับฟาเธอร์หรือด็อกเตอร์บาลาเดียเพราะเขาจะทำให้สิ่งนี้ให้บาลาเดียกลายเป็นเทพเจ้าปะ The look on your face tells me you've realized the answer. สถาบันต้องการคนที่เคยเจอสัมผัสกับจิตสำนึกตัวเทพนะ That's right. To some scholars, gaining knowledge about the gods is their entire life's pursuit. Extracting canned knowledge is just one of the extreme measures they turn to. However, I can't help but wonder, what do they seek to gain ความ from รู้ตัวเทพ divine แต่เขา knowledge? ได้อะไร ได้เทพ The ปะ academia is going out of their way to look for forbidden knowledge. But what is their ultimate goal? สิ่งที่เขาต้องทำอะไร I've ก็ได้ spent quite เสีย some แรงไป time น้อยจากการ trying to เขาได้หา analyze ความรู้ the ความรู้ตัวเทพ contents of the แต่ไม่ได้อะไร divine มาเด็ด knowledge capsule, but to no avail. ดูเหมือนวิธีของฉัน It กับ seems เขา like คน my ต่าง way กัน of เกินไปแล้ว thinking มั้ง is too different from theirs. You mean you're not even ไม่ slightly ได้ได้ของที่ว่า interested สิ่ง in ของ getting ห้ามหร your อกนะ hands on this forbidden stuff? All scholars seek นัก to ปราชญ์ย่อม expand ใส่ the หมายกิจ horizons กรรม of ความรู้ knowledge. แต่ฉันไม่ได้สนใจ But I'm ตัว not เทพเลยฉัน particularly ก็ interested in gods, เกย์เฮียคือ so I เลย don't ถึงขั้น share พวก their เขาไม่ degree ได้ of หรอกนะ zealotry.
Extracting information ก็ from ทำเหมือนเป็น people คน as เป็น if วัต they ถุ were ที่ตายแล้ว lifeless และส objects. กัดความโลภออกมา If ถ้า this นี่ is คือ the ความก้าวห direction น้า of ทางวิชาการ academic ที่ก็จริง progress, then the ปิดตัวไป academia จะดี may กว่า as นะ well shut ปิด its ไปเถอะ doors. Sounds like you're really against all this. คือใช้ความรู้ในทางที่ผิดอ่ะตั้มก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอก Of course, the academia's actions มัน run ละเมิด contrary รับ to รู้ their ต่อเกณฑ์ rules. นะ Whether it be วิชา academics การ or ความรู้ที่สิ่ง knowledge, จะมีขอบเขต everything เมื่อ has ข้าม its เส้นแล้วกฎ boundaries. เกณฑ์และระเบียบ If those จะทำให้ lines สรรพ are สิ่งที่ crossed, ยับหล the วมพัง rules ทลาย and ลง order that govern everything in the world will be destroyed. This matter needs to be เรื่องแบบนี้ก็เหมือน corrected, ครับ just like ความ fixing ผิด a บนหนัง typo สือ in a ที่ต้องการ book. แก้ไขนี่แหละ Wait, didn't you step in to help because you felt sympathy for those poor people? Not to be ไม่ callous, ไม่ but ได้ว่าง no. ขนาดนั้นนะ There is no shortage of suffering เอ in อ Sumeru, มันก็มี and คน the น่าส same งสาร can ตั้ be งแต่ said เว for ท the นะ rest of Tibet as well. จะช่วยคนทั้งหมดได้เหรอ What do you plan to do มัน about ไปได้ that? ทั้งหมดแล้วนะ Probably not. Paimon's not ไปประเจ sure. กจริง You can say that. Simply put, ฉัน I ไม่ได้ don't เชื่อพลัง blindly หรือ place อะไร my faith into ฉันแค่อยาก strength or ทำแค่ heroism. นั้นแหละ I do what I want. The divine knowledge capsule is something I want to investigate in full. That doesn't mean I'm willing to take action for the sake of a few ก็เลยความ strangers. รู้อันเทพคือสีฉันอยากตรวจสอบไว้ในชัดแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันทำเพื่อผลประโยชน์ของคนแปลกหน้ามีคนหรอกนะแม้จะปฏิเสธความคิดแนวด้านความชอบอารยธรรมและความชอบอันใหญ่หลวงแต่ยอมรับในตรรกะการกระทำที่ทำตัวสุดโต่งของตัวเองบอก I've been wanting to say this for a while. There are a lot of bad guys in the academia, but you're not one of them. ก็เวลากับ You're ส a ถาบัน weirdo. ประมาณนั้น You're นะ probably right. Though I must say, I quite enjoy this feeling of แต่ being ฉันกับ the เดิน odd ทาง one ความสุข out. ที่แตกต่างกันนะ Uniqueness is ความ also พิ an เศษก็ asset, เป็นสมบัติอย่างหนึ่ง is ไม่ it ใช่ not? เหรอ Wow, that's a great way to think about it. Paimon's really impressed. ถ้าคนฉันได้มากับเธอก็คงไม่ต้องใช้ชีวิตคนละไม่ต้องแล้วนะ Her life would definitely be a lot easier. I'm just a more likable เออ person ใช้ than ใส่ her ใน in ความนิดหน่อย general. แหละ There's nothing more จะ to ใส่ it ใจ than แล้ว that. ล่ะแล้วเอาไงเดี๋ยว He won't last long if we leave him อยู่นี่ here. ตายหาสถานเดียว Let's take him with us. พากลับสถาน We'll เดียว work out our next step after we return to Aru village. กลับไปบ้านอารูแล้วค่อยว่ากัน Keep up. ไม่รู้ว่ามีสมบัติอะไรซ่อนอยู่ ในตู้เต็มไปด้วยสมุดเล่มลางเพื่อคุณพลิกดูก็พบว่าเป็นเอกสารของโรงพยาบาลเกี่ยวกับผู้ป่วยและบันทึกการบัญชี ปิดประตูด้วยความผิดหวัง ปิดตู้นึกว่ามีสมบัติเว้ยตู้ถังไม้ที่เราเห็นตอนในป่าไม้ด้วยซ้ำอย่างน้อยก็มีประกาศกับเนื้ออยู่ แล้วเนี่ยมันจะโลกมาในนี้นะเบาะแสสมบัติหรือเปล่า ชื่อผู้ป่วยอาบาสเฟชชัยอาชีพเกษตรกรข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมีแผลตกสะเก็ดอยู่บริเวณผิวหนังมือและเท้ามีแผลพุพองบริเวณหลังและหน้าอกหลายจุดแขนขาแรงเคลื่อนไหวไม่ได้คล่องแคล่วเท่าไหร่นักมีสติแต่อ่อนเพลียนอนไม่หลับเบื่ออาหารผู้รับผิดชอบอโมดีสถานการณ์เข้ารักษาตัวโรงพยาบาลสัปดาห์ที่ 1มีสะเก็ดแผลใหม่ที่บริเวณปลายแขนขาแผลบนผิวกระจายเป็นวงกว้างแขนซ้ายแทบใช้การไม่ได้มีอาการเจ็บปวดมีสติอ่อนเพลียนอนไม่หลับเบื่ออาหารผู้รับผิดชอบคนเดิมเข้ารักษาตัวสัปดาห์ที่ 3แผลสะเก็ดคล้ายปลากระจายอยู่ทั่วร่างกายมีหลายจุดที่เป็นแผลในเน่าเยื่อตายคนไข้อยู่ในภาวะปกติเป็นหมดสติและอีก3อันที่ไม่รู้ว่าผู้รับผิดชอบคือใครสัปดาห์ที่ 9ควบคุมเนื้อร้ายของแผลได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีสะเก็ดเดิมคนไข้อยู่ในภาวะหมดสติสัปดาห์ที่ 15แผลที่เกิดจากการเปลี่ยนวิธีรักษาก็ไม่หายหลังจากผ่านมานานไม่มีสะเก็ดแผลใหม่ตามร่างกายแขนขาและไม่สามารถจำสิ่งของได้ตัวเองมีไข้อาเจียนมีสติดีอ่อนเพลียนอนไม่หลับทานไม่ได้สถานการณ์สัปดาห์ที่ 21ควบคุมสะเก็ดแผลร่างกายในระยะเริ่มต้นในการทำงานของขาไม่ได้การฟูไอเรื้อรังที่เรียกพนักงานหมดสติบ่อยครั้งมีสติดีจิตใจดีพักผ่อนฐานดีรับผิดชอบดูน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะแล้วชุดหนึ่งเขียนว่าอะไรบ้างเนี่ยแป๊บนึง
เน็ตตัวเองเน่าอีกแล้วอามาสเพศชายเหมือนเดิมแพทย์ผู้รับผิดชอบใครไม่รู้20สัปดาห์ผ่านไปผิวหนังใหม่และแขนซ้ายของตัวอย่างที่4ฟื้นตัวได้ดีมากความอยากอาหารและการพักผ่อนไม่ได้เปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นสภาพจิตใจแปรปรวนพยายามออกจากเขตดูแลรักษาหลายครั้งโดยสาเหตุให้การทำที่ว่าเสียงของเทพนำทางฉันเสียงของเทพนำทางฉันคาดว่ามีแนวโน้มอาการหลอนนอกจากนี้คำบอกเล่าที่พูดถึงเสียงของเทพอาจจะมีเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เสียงสะท้อนของภูมิประเทศในทะเลทรายปรากฏการณ์เสียงสะท้อนของภูเขาของภูมิประเทศในเนินทรายควรตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อกำจัดสิ่งรบกวนที่ไม่สามารถควบคุมได้เพื่อเป็นการดูแลเป็นพิเศษแผนการรักษาขั้นตอนที่2การทดลองจุดๆเป็นผลสำเร็จขั้นตอนต่อไปจุดๆเป้าหมายอวัยวะของตัวอย่างหมายเลข4หลังจากผ่านการสังเกตศึกษาจุดๆอย่างละเอียดแล้วตัวอย่างหมายเลข3เป็นวัตถุการทดลองจุดๆที่ดีที่สุดในขั้นที่3ก่อนจุดๆจะถูกนำไปใช้ระหว่างขั้นตอนอะไรก็ไม่รู้มีอาเจียนต่อเนื่องผิวหนังจุดๆอาการปกติที่ต้องเกิดขึ้นจะต้องเตรียมจุดๆไว้ล่วงหน้าสำหรับตัวอย่างที่4เพื่อรักษาการไหลเวียนของจุดๆหลังจากที่เสร็จสิ้นดำเนินการจุดๆขั้นพื้นฐานแล้วสังเกตอาการ1 สัปดาห์เพราะว่าทำงานปกติสะเก็ดกระจายช้าลงการทำงานฟื้นตัวขาดปกติอาจสามารถดำเนินต่อไปการทดลองจุดๆได้บันทึกของแพทย์ตัวอย่างทั้งหมดมีความคล้ายคลึงกันระดับธาตุของในร่างกายมีความสูงผิดปกติอีกทั้งความเกี่ยวเนื่องทางบวกและความแรงของโลกหลังจากการทดลองจุดๆในระดับธาตุของร่างกายลดลงตัวอย่างบอกว่าตัวเองมีอาการดีขึ้นมีเหตุผลที่สมมติฐานได้ว่าระดับธาตุมีความสัมพันธ์ในเชิงเหตุและผลที่เรียกโอเลซาตัวทำการทดลองในเชิงเปรียบเทียบเพื่อจัดจำใจซับซ้อนเป็นกระบวนการเสริมสร้างระดับธาตุของร่างกายมนุษย์อาจจะต่อเนื่องเป็นไดนามิกหลังจากเสร็จสิ้นการทดลองจุดๆในขั้นตอนต้นช่วงเวลาสั้นๆปกติไหนจะต่อมาเนื่องจากจุดๆไม่เสร็จสมบูรณ์ระดับธาตุในร่างกายของตัวเองกับพื้นสูงขึ้นอาการหนักขึ้นทำให้ตัวอย่างหมายเลข1จุดๆไม่สามารถนำวัสดุที่หามาใช้ได้คำชี้แนะควรเตรียมการทดลองระยะยาวก่อนที่อาการป่วยของตัวอย่างยังไม่ได้รับการควบคุมที่มั่นคงห้ามหยุดจุดๆเพราะคุณสมบัติของการทดลองต้องมีวิธีการปรับท่าอารมณ์ของตัวเองอย่างของตัวอย่างให้คงที่สามารถทดลองเอาจุดๆออกมาได้ตามวิธีการใหม่อัตราการทิ้งวัสดุที่ไม่ใช้งานไม่ได้ลดลงไปเป็นอย่างมากแต่ตัวอย่างหมายเลข2 3มีความไม่มั่นคงทางจิตใจเนื่องจากคุณสมบัติพื้นฐานและความเกี่ยวข้องพันกับจุดๆและมีแนวโน้มจะสรุปได้ว่าการลงทันจากเทพเจ้าที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้และด้วยเหตุผลนี้จึงถือว่าจุดๆเป็นการรักษาที่ดูหมิ่นเป็นความสั้นใจมากสามารถนำการสำรวจการกระตุ้นของเส้นประสาทและการเปลี่ยนแปลงรับรู้สาเหตุมาจากเป็นหัวข้อวิจัยในอนาคตได้เนื่องจากปัจจัยขั้นต้นไม่ได้ควบคุมขั้นต้นสุดท้ายพวกเขาต้องหยุดขั้นตอนให้2 อย่างเสียดายแต่ในตอนนี้วัสดุที่ได้นำมาจากตัวอย่าง2 ตัวอย่างมีคุณภาพดีที่สุดมีเหตุผลเชื่อว่าประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบของตัวอย่าง4นั้นสัมพันธ์กับคุณภาพของวัสดุที่ได้จากตัวอย่างทั้ง2นี้ท้ายที่สุดแล้วเมื่อใดก็ตามที่ทั้งการทดลองทั้ง3ขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้วอาการป่วยของตัวอย่างที่4หายเป็นปกติจึงสามารถพิสูจน์ได้ว่าในเงื่อนไขที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังธาตุก็สามารถควบคุมปริมาณในร่างกายมนุษย์ผ่านจุดๆได้ซึ่งเมื่ออนุภาพเป็นดั่งอาวุธในอนาคตต้องเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับจุดๆให้มากยิ่งขึ้นมนุษย์มีศักยภาพไม่ขีดจำกัดแม้ว่าการเขียนแบบนี้จะสำหรับนักวิจัยแล้วบางทีอาจข้อมูลเป็นโง่เขลาแต่ถ้าได้พลังมากพออาจเรียกว่าเทพอะไรก็เป็นได้ไม่เข้าใจเลยวะไม่เข้าใจเหมือนกันแหละเสียงของเทพคอยนำทางในนี้มีเสียงแปลกๆเป็นแหล่งใต้น้ำไม่พบหรือเปล่ามีซากโบราณอย่างก็ได้ถ้าได้เสียงอะไรตรวจสอบด้วยกันก่อนที่ฉันเกิดมา We're back! They're back. You must be เดี๋ยว tired. นะ
ดื่ม You น้ำสัก should หน่อยได้ล่ะ rest and take some water. What's the situation? เป็นไงบ้างเนี่ย Who's อันนี้ this? คือ Unfortunately, เขาอายุน้อย somebody กว่า who's เป็น too ผู้ของ young ยิ to ซัด take อ่ะ on the role of แต่เป็นใน Isak's เป้าหมายที่เราตาม grandfather. หาอยู่นะ Nevertheless, he's one of the people we're trying to find. พบเจอโรงพยาบาลนะแล้วก็สันนิษฐาน So, เราไปรักษาโรคยาซาถูกใจที่นั่น เคยเป็นฐาน the ที่ใช้ส abandoned กัดความ Elazar รู้ของสุร Hospital เทพสิ served นะ as the Academia's site for extracting divine Canton knowledge. Yep, pretty much. ประมาณนั้นแหละ Their plan must have แผน been การทั้งหมดนี้เกิด implemented at ขึ้น some ก่อนที่ point เราจะมาบุก before บ้าน we อารุ arrived แน่ at นอน Aru เพราะคนรู้ Village. ทวยเทพ Since divine ไม่ได้ Canton เพิ่งนิยม knowledge ช่ว has ง been นี้ in นะ circulation for a while now. Yet, แต่ทีเพื่อเขา they fled once we เข้าไป were ในหมู่ headed to บ้าน the คนเหล่า village. นั้นก็รู้แล้วนะว่า Almost แล้ว as หล if บ they หนีไปที่ knew อื่น we were ก่อน on their ทำไม trail. กันเหรอ Why is that? Yeah. ทำไมกันวะ What is that? We may have a mole in our ปกติแบบ midst. นี้ก็เป็นหนอนบอดไส้แล้วมั้ง One of us could be secretly revealing our ในพวกเราอาจ whereabouts จะ to มี the คนที่ academia. ส่งขายกับฝ่ายฮะ Huh? Are our อ่ะ friendships ปุ๊บ that shallow? เดี๋ยวนะ เราปลอมเปลือกกันอะไรเหรอวะ Looks like none of you have realized wherein lies the issue. ฮะมีกระแสเหรอ Sino, you're Shadow. the reason why they can predict our พวกเขาสามารถ movements. คาดการณ์การเคลื่อนไหวของพวกเราได้ดีเพราะเธอที่นี่นะ Wait, what's that supposed to mean? Choose your เรา next ก็พูด words หน่อย very ๆอย่าฉันไม่ carefully. เตือนนะ It is simply a มันเป็น logical การคาดเดาสม inference. เหตุสมผลเท่านั้นแหละ I have my ฉันก็มี reasons. เหตุผลของฉันนะ So what you're saying is, ไส้ในบอล Sino's the ไส้เนี่ย mole. นะ Interesting. And here I thought you were ฉัน the นึกว่า most คุณน่าสนใจ suspicious สุด one. สั I'll กที hate ก่อน them. หน้านี้คุณเอาแต่ Since เครื่อ you งไป were always ไปมา acting คนเดียวต alone. ลอดเลย I know. ที่พูดนั้นก็เป็นเห You ตุผล have a point. แต่ระหว่างทาง But I realized ที่กลับจากโรงพ something ยาบาล as we were ฉันก็นึก returning แค่ from อย่าง the หนึงคือ hospital. Sino ไซโน isn't เป็น like เจ้า any ที่ of มาตรา us. ไม่ใช่เหรอ What are you trying to นาย say? จะพูดอะไรกันแน่เนี่ย Do you still remember ยัง who จำได้ you ว่าตัว are, เองเป็นใคร General อ่ะ Mahamatra? เจ้าที่มหามาตรานะ As a Matra, ใช่ you are no doubt เจ้าหน้าที่ของ privy ส to ถาบัน certain kinds of มีข้อ information. มูลอยู่ในมือเส Before ม you อ can take ใคร action ทำอะไร against สกปรก someone, แค่ไหน you are required นาย to ก็ have ต้อง all ได้ the เพื่อ facts รับรู้ข้อมูล available, พวกนี้ including the less than savory details. Simply เพื่อ put, แบบเอง the ถ้าสถาบัน academia ขอให้ has ข้อมูลผ่าน traditionally ช่องทาง allowed พิ you เศษให้กับ access นาย to อยู่ a ตลอด wealth of sensitive ตามสไตล์ information. ของสถาบันแล้วอ่ะ Knowing their พวกเขา modus จะไม่ระวังใน operandi, ตัวนายหรือไงฮะ wouldn't you expect them to take precautions against you? If you want to raise การ a จะเลี้ยงหมา vicious ป่า wolf, ดูร้ายเอาไว้อะ you need to make แน่ sure นอน that ว่า you ต้อง can มี avoid วิธี its ที่มันโดน bites. หมาป่ากัดอยู่ในมือนะ The Academia สถาบัน is จับตา monitoring การ me? เคลื่อนไหวของฉันด้วยนะ It's not that ปรับ simple. ได้ง่ายแค่นั้นดิ The Academia has สถา eyes บัน all จับมอง over ทุกอย่างในส Sumeru, มุด but they สำหรับ have a นาย special เพราะเขา protocol มี for วิธีการ dealing พิเศษ with ในการ you. จัดการอะ Every so often ทุ comes ก an ๆระยะหนึ่ง Agarbaha day. ผู้คนมาฉลอ On ง this day, the วัน Academia enters new information into the Akasha through knowledge capsules. วันจนาบาดาที่ครั้งที่ถึงวันนี้สถาบันก็จะป้อนข้อมูลในอักษรผ่านผลิตค I วามรู้ remember seeing the thick ไม่อยู่ notebook ครั้งหนึ่ง next อ่ะ to the ฉันพบ control สมุด panel เล่มหนึ่ง once. อยู่หน้าแข็งควบคุม Its contents เนื้อ were หา all เกี่ยวกับ about เจ้าที่มาตรา General Mahamatra, ไซโน his ทั้งหมด activities throughout the การ day, เคลื่อนไหวความเคย preferred ชินในการตัด methods สิ of นโทษ enacting judgment. ทุกด้านเลยก็ว่าได้นะ You're saying that นั่น the ก็บอกว่าสถาบัน Academia ข้อ entered มูล my information into the ใส่ชั้นใน Akasha การ too? ชาร์จแล้วเถอะนะ But what's the point in doing มี that? ความหมายอะไรอ่ะความประกาศฉันไม่ได้สำคัญ actions ถึง aren't ป้อนข้อมูลใน important เข้าใน enough อั to ก be ชัย added เลย into ว่ะ the Akasha. The Akasha is มัน capable ก็หมาย of คำนวณได้สิ computation. The Akasha's ด้วยการ algorithms คำนวณก are ราชามันสามารถคาดการณ์ entirely การเคลื่อนไหว capable ของ of นาย predicting your movements ผ่านข้อมูล using the เข้า data ไปในอย่าง entered. สมบูรณ์ When you นาย would จะออก depart, เดินทางเมื่อ the ไหร่ route you เดิน would ทางไป follow, ไหน จุดหมาย your ที่ใด destination. รู้หมด It predicted การ my เคลื่อนไหวของฉัน every ถูกคาด move. การณ์ไว้แล้วสินะ The Academia has been watching you สถาบัน longer ระวัง than นาย you มานาน think. แล้วล่ะ การที่นายคิดถึงเวลาละลาออกจากสถาบันนั่นก็แสดงถึงว่าการคาดการณ์ของพวกเขาไม่ได้ผิดพลาด So that's how it is. แต่เดย์ไซโนยึดมั่นตามหลักการทุกอย่าง กลายเป็นหนามย่อหนามบ่งก็สินะ หนามย่อพวกเขา Tenacity of will สำหรับของพวกเขาแล้วอ่ะ พวกเขาไม่ต้องการเจตจำนง Academia. ที่แข็งแกร่งและศรัทธาที่
ที่พักดี scholars who are easily ท่าทางของนัก pliable ชา and การพวกนั้น mindlessly go ก็ after แค่ริม anything หญ้า they can กำแพง profit ที่ตาม from. ลู่ลมคอยพลิกแปลงสถานการณ์และไล่ตามแต่ผลประโยชน์ Sino, อย่า don't เก็บ take ใส่ it to ใจเลย heart. นะ This just proves how อ much ย่าง of น้อย a นี่คือพิสูจน์ trustworthy ว่าคุณ ally คือ you เพื่อน are. ที่เชื่อใจได้เป็นอย่างดี They escaped because เอ้ of ย me. เป็นกว่าฉันเลยนะเพราะเขาสามารถไหลตัวไปถึงไปได้นะ Blame อย่าโทษ yourself. ตัวเองไปเลยนะ It's not แบบ like นี้ any ไม่ of มีใคร us คิดถึง would ได้ have หรอกนะ thought. ใช่แล้วครับ I have an idea. ไม่ฉันว่าฉันรู้แล้ว If they predicted เรื่อง my เหมือนกัน movements, ฉันก็เดาได้เหมือนกันได้เขาจะไปที่ไหน I might be able to guess where they went. Whoa, you อ้าว bounced back กลับมาเสริม fast. ได้เร็วดิ There is always an นี่ปลอดภัย opportunity ว่า for ซ่อนอยู่ safety ท่ามกลาง after ที่วิกฤต danger นะ passes. Oh, so that's how it
Academia is trying to avoid Sino, then the safest place would be... ก็ที่ไม่ใช่เนอะแบบเมื่อกี้ไง Yep, that's right. They'll want to proceed in the direction opposite of where I'm going. ตรงข้างเข้าไปของฉันก็เพียงพอแล้วดิฉลาดมากขึ้นนะไพมอนหมู่บ้านนั้นเหรอไม่ใช่ I must go. โอเคเดี๋ยวไปละ There's also something เอ I อ want to มีเรื่องต้อง investigate. ไปตรวจสอบด้วยนะ Let's go, guys! After him! Please, wait! I want to go too! You want จอง to ตัว go ด้วยนะ too? If so, you have to promise you'll stay safe. I want to find Grandpa. I promise I'll be careful and not cause any trouble. Everyone, I leave him in your hands. Yay! Let's go! Remember to pack some food with you. Paimon feels like we're missing someone หายไป though. คนหนึงI'll be awaiting your good news. Please stay safe, everyone. 3 อย่างโอเคน่าจะเที่ยงคืนแหละมั้งสปีดรันเลยดีกว่าต้องเร็วขึ้นนิดนึงครับไปไม่ถูกครับ So, where do we go from here? ไปทางไหนดีอ่ะจำเส้นทางตัวเองได้ปะ Yes. น่าดิ After leaving the ก็ผ่าน village, ทะเล we ทราย should ไป head นะ straight toward the desert. I know the desert ใช่ like แล้ว the ผมก็ back เคย of เดิน my สายไปเลย hand. นะครับ Is that because you play ถือนี่เล่นวิ่งไปบ่อยเหรอ Yep. ใช่การหนึ่งปู่ลงทางเดินสายฉันว่าปู่กลับมาอีกนะ But I was the one who brought him back. There's something here. เอ้ยอย่าง What's this? ที่มัน It's buried in the sand. ถูกฝังกลบไว้นะดูเหมือน Looks พวก like เรา we'll need ขยับ to ไม้ roll มื up อ our ออกแรงกันหน่อย sleeves ซะ and แล้ว do ล่ะ some work. การรีบเดินทางก็เป็นดอกแรงนะ everywhere was already enough work. อย่าได้สิไฟมอน Okay. So, we have to dig it out? Whatever's ฝัง down กลบซะเหลือ there เกินเนี่ย looks like it's buried really deep. ดูที่คืออะไร These are likely fragments of an academia-developed device, something akin to a headset. อุปกรณ์สมศีรษะ Looks like there were more than one village ผู้ keeper. พิทักษ์บอกว่าไม่ได้มีสอง They ค must น have been escorted ก็ this way กลุ่ม because there are device คนที่ fragments ควบคุม scattered ตัว around พวกเขา here. จะเดินผ่านที่อย่างนี้แถมชิ้นส่วนอุปกรณ์ก็แตกกระจายด้วย Let's split up and search the แยกย้าย area. กันหาน่าจะมีอีก Chances are that we'll find other things nearby. ไปช่วยกันหา ดีนะไม่นานหาเจอชิ้นหนึ่ง Is this what we're searching for? แต่น่ากลัวหน่อยนะ Looks kinda scary. This is definitely a device used ฉัน to เลยกัดผลิต extract ความรู้ divine เธอเทพจริง knowledge. ด้วย How did it end up buried อยู่ใน in กอง the ทราย sand? ไม่น่าปกตินะ It can't have been part of the plan. They must have been attacked along the พวกเรา way. เป็นหน้าถูกต้องโจมตี Wait, What? What? Grandpa, ปู่ต้องปลอดภัยนะ you're okay. Don't worry. ปู่เธอไม่เป็นไรแน่นอนอย่ากังวลเลย Razak didn't display any Razak signs ถู of กพบในโรงพยาบาล starvation ร้าง or dehydration, which ถ้าไม่ means มี that they ภาวะ left ขาด fairly น้ำและอาหารอยู่ recently. นานๆบ่งบอกว่าคนพวกที่เคลื่อนที่ We ไม่ should นาน be มาก able to catch up. น่าตามทานอยู่นะ One more thing. ถ้า Given โจม that ตี the ขึ้น device had ก่อน been อาจจะเกิดพายุ entirely ทราย covered ดิ by ใช่ไหม sand, I believe หลั the กฐาน attack คืออุ must ป have กรณ์ happened prior to the sandstorm. ชิ้นนี้ถูกกลบด้วยทรายใช่
Let's keep going. They can't have gone far. ไม่น่าไกลหรอกไป But running on sand is so tiring. But you're แต่เพราะว่าไม่เหยียวไม่ใช่เหรอ Paimon? บินก็เหนื่อยเหรอ Is flying over sand tiring too? Of course it is. Voices over there. It sounds like an argument. Whoa, you have really good ears. คุณหูดีจัง Don't get any closer. They'll notice us. Dia's talking with the อย่า Eremites? เท่ากันเลยทำไม ดู Very สิ interesting. มีอะไร Let's listen in. If you had informed me sooner, there'd be plenty of room for us to. จะใช่ชัดเลยพวกเราพอ One of us. We would never lie. Scholars. วิชาการพูดเรื่องฉัน You ต้อง don't ให้ know ฉัน as much as I do. Need me to. I knew it. That's. Dia? Why would you? ใจเย็นก่อนโอ้ Hey, what are you doing? ไอเด็กเติมทำไรอ่ะ Huh? Didn't you say you'd help me find Grandpa? Why are you on their side? Well, look who's here. Ain't This เฮ้ย complicates ยุ่งใหญ่ things. แล้วเนี่ย You've betrayed Aru village. เธอยึดหมู่บ้านหรือหรอวะ so. This is the great จะรีบ General ฟาดร้ายนะ Mahamudra. Dear, you'd be better ไม่ off ใช่ as ฉันดี my กว่า assistant อยู่กับพวกเขา than น่ะ hanging เธอเคยเห็น around แล้ว with ฉัน Smart. เก่งแถวอุดมการณ์ถึงฉันถูกส่ง Seen for และน่าชื่น yourself. ชมกว่าพวกเขามาเยอะ I have the means and methods, and my ideals are far more admirable than theirs. I'm not the type that's คุณน่า easily รู้นี่ swayed, ฉันไม่ใช่พวก Ramon. ที่โจมตี You of ง่าย all นะ people รา should มาน know that. Wait, นะ what's going on, Dia? อยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ย What are you on here? อ้าว Shut it, Paimon. เธอบื้อปะเนี่ย It doesn't matter. Whichever side you pick, nothing could deter us from the grand mission of resurrecting the Scarlet King. Once our Lord of Old returns to this land, we will have a new beginning. Face the facts, Ramon. It's not gonna happen. You should understand that more than anyone. Have all your years as a merc taught you nothing about placing hopes in a ruler? คุณรู้ดีฉันทำเรื่องวันนี้ไม่ทางเกิดก็ได้ละมันคุณแค่ทหารรับเจ้าหลายปียิ่งคาดหวังตัวปกครองนี้ได้หรือไง I'm a วะ desert dweller จะคือ and ชาว a ทะเล proud ทราย และ follower ผู้ of ตำรวจ the ของเรา Scarlet King. ส่วน Whether รา I ชา live by the edge ไม่ of ว่า the จะยาก sword หรือ or ส in บาย peaceful ความศรัท comfort, ธาส่วนลึก my วิญญาณ soul will always carry this conviction. It's not too late yet. ปล่อยคนไป The ตอนนี้ village ผู้พิทักษ์ Mad ไม่ scholars สิ aren't gonna bring พ the วกนัก Scarlet วิชาการ King คลั่ง back นั้น to life. ไม่สามารถนำราชาคืนชีพเลยนะโง่ You ปะเนี่ย don't understand, my dear lady. Pursuing our ก็ faith แสดง is ออก our ความศรัท purpose ธา in life. เป็นความปรารถนาเชื่อของ Even if เรา the chance แม้ of การเสพสิ่ง success อื่น is ๆแต่ one ต้อง in สู้ a จนที่ million, สุด we must be willing to give everything we have. Even if it'll expose you to the แต่ให้คนถูกส academia, ถาบันจับได้ even นะ if they end up ต่อยพวกเขาเช่น disbanding นี้ the เป็นข้ออ้างในการ Eremites, ตายกลุ่มเอราไม your Eremites, คุณดู which ทุ่ม you've เทพวก worked เขา so มาจนถึง hard ทุก for วัน all นี้แล้ว these นะ years? Yes. We've เพื่อเรา waited เป็นอา a ส long นาน time for this day ตาม to แสง come. ตะวันแสงจันทร์ไม่มีที่ว่า The sun ที่ต่อ and ไป the moon no แผ่นดิน longer ก็ทลาย shine แตก there. และเหิดแห้งเสียแต่ All ในวัน you นี้ see โชคตาได้มอบ now ให้ is ตายไว้ในมือของฉันต่อ cracks กอง in ส this ถาบัน desiccated land. But fate has finally dealt me a hand to play against the academia. With these scholars in our custody, we'll stomp the academia's forces and fight our way beyond the wall of Samiel. Ridiculous. จิตเตือน Think ชิบหาย about it. The academia controls the entirety of Sumeru. Your powers are negligible in comparison. If you still don't believe me, then try asking these two men. They're also ต่อ against ต้าน the แต่มัน academia, ไม่เคยหลงตัว but เองเหมือน neither คุณ of นี่ them หว่า are as arrogant as you are. They look ปีของ more ส like ำนักรับใช้ pawns ถ้าไม่ of ต้อง the ประชาชน academia ร่วมกัน to แต่วัด me. ตาเดิมวะ Why would I listen to anything the people of Greater Lord Rukadavada have to say? Filthy คน traitors. ที่ยศแสนต้อยต่ำนัก Your กับขัด god เทพเจ้าของ abandoned พวก all แกทรย honor ศ and ราชา betrayed the Scarlet King. และทรยศหลังของตัวเองใช้ตัวสายไม่ไว้ใจของเทพแห่งพิกษาอีก It's impossible to คุยกันเป็นเรื่อง communicate เลย with สินะ someone so hostile. Perhaps ดู we ท่า should. Do you really ช่วย believe ลำพัง that by แค่ไหน kidnapping นัก the วิชาการพวกนั้น scholars, ใช้ you'll เห be ตุ able การ to ณ์กับสถา negotiate บัน with the ได้เหรอ academia?
These people พวก have คนนี้ no ไม่มีคุณส value มบัติ as ที่จะเป็นเครื่องมือต่อรอง bargaining ของคุณได้ chips, but I could be แต่ฉันมั่น persuaded to ใจ take their สามารถ places ฝื your นใจ next hostage. ให้เป็นตัวประกันให้ได้นะ These scholars were นั่น exiled ต่าง from เป็น the คนที่ถูกสถาบัน academia. ทอดทิ้งเท่านั้น I, ส่วน on ฉัน the other คือ hand, เสมียนคน am ปัจจุ their บันของส current ถาบัน scribe ที่ and เพื่อ will เค be รื่อง a ต่อรอง much ชั้นดีสำห greater รับพวก asset คุณ to นะ you. Wait, you can't be serious. So, you want to trade places with the hostages, do you? Precisely. ใช่ถ้าฉลาดพอ Any wise person ก็ would รับเสนอไปสิ gladly accept my offer. What are you thinking? What if they decide to kill you instead? Well, that would be bad luck for แต่ me. โชว์ตาละ However, I'd get ฉัน the เองก็ใช่ chance to นี่ก็เป็น observe นัก the วิชาการในมือ scholars, ของเขาด้วย perhaps even เพื่อหา find ความ out จริง the ได้สัก truth. อย่างนะ Think you can talk me over with that confident look of yours? I'm not trying to ไม่ได้เลยว่าโน้ม persuade น้าว you. แต่อย่าเข้า I'm เรื่องของแรงต่อ using ต้าน this as คุ a ณด้วย means แบบ of นี้ joining เฉยๆนะ forces against the academia. You were the scribe. เหตุผล What อะไร do you ทอด have ทิ้งสถา against บัน the กันล่ะ academia? Not all desert ไม่ใช่ว่าทุก dwellers คนอาศัยอยู่ believe in ทะเล the ทราย Scarlet จะศรัท King, ธารา and ชา the ส same กาลิเคน applies นะ to the ใน academia. สถาบันเองใช่ก็ Why เช่น must เดียวกัน all แหละ knowledge seekers ทำไม approve คน of ที่ the แห่งความรู้ academia's ต้อง way รับ of doing วิธีการ things? สถาบันด้วยวะ You ถ้าบอกเป็นผู้ academia ดี scum. ทุกคนสถาบัน Every ไม่ last ใช่สิ one of you is ทุกคนที่ nothing but a ฝ้าของกำแพง hypocrite, ป้องกันคน just ลิ like สาย everyone แม่งก็แบบ else นี้เหมือนกัน on หม the ด other side of และ that ฉันจะบอกแล้ว wall. ว่าฉันไม่เชื่อกับ I ผู้ keep คนที่ myself เป็นเทพ clear ปรึกษาสักครับ I won't listen to another word from the Dendro Archon's people. Not so fast. เดี๋ยวก่อนสิ I'll hate them. Do you แต่ stand ให้ by ฟังการ everything ตอนแรก you พูดตัว just เอง said? ตอนนี้ไหวยังไง I ฉัน never ไม่พูด make อะไร empty ที่ทำไม่ได้หรอก promises. นะ You know you're making a dangerous decision, right? ไม่ปลอดภัยเลยเอาจริงดิ I do. เออ Good. Raman, hear me out. These people are my friends. Maybe you can't take the ฉันพูด followers ฉัน of เชื่อ the ถือได้ปะ Dendro ล่ะ Archon at their word. But what about me? Do you trust me? We've known each other for years. Of course I do. In that case, I'm willing to vouch for their honesty with my right arm. รับประกันเลย Come on, Raman. Don't be a coward. If ในเมื่อ you're คุณเป็นศั serious ตรู about กับส taking ถาบัน on the academia, ก็เตรียมใจ you เอาไว้ need สิ to วะ steel ไม่เป็นต้อง yourself. กลัวเลยนี่ You นา can't be afraid. An Can't see it arm all. from the flame mane. You've piqued my interest. But what if you refuse to แต่ฉันก็ได้ oblige? ถ้าเกิดตายยังไง What should ฉัน I ก็ไม่ยอม do จ่าย then? หนี่แต่ยา No one's a fool here. พวกเรารู้ดีว่าทหารรับจ้างส่วนใหญ่ต่างฉลาด The mercs don't ถ้าช่าง tend มัน to ฉลาด live ก็ไม่ได้มี long ชีวิตอยู่ unless นาน they have นะ their wits about them. You're not wrong, but this is แต่ตอนนี้ different. ไม่เหมือนกัน I promised my มีบาง friends อย่าง that ต้อง we'd bring ทำ back ฉัน the รับปาก village เชื่อ keepers ว่าจะช่วยพวก together. ผู้ทำหมู่บ้านกลับมา Let's do it right ตาม here นี้ then. ที่แข่งไว้เพื่อวิ Give ญ me ญาณ your right ความหมดของ arm เธอ as proof of your resolve. Don't listen to him! He's not even trying to negotiate! He just wants to make things more difficult! That's fine. ได้ Are you crazy? We came here to save lives. One arm for that many people is still a pretty good deal, if you ask me. Raman, I'm holding up my end of the deal here. You'd better not let me down. Sure. Go ahead and cut off her right arm. No! Dia! What are you gonna do? Think of something! You don't have to go this far. ไม่ต้องทำขนาดนั้นเลยนะ That's not for you to decide. ไม่ใช่สิ่งที่นายมาตัดสินได้ Do it. เดี๋ยว Stop. หยุด What's wrong? อะไร Can't do it? แต่ไม่ลงเหรอ Flame Mane, you and I are และ both ชายเด็ก desert เพลิง folk. เองก็เป็นชายทะ Cutting เล off ทราย your arm is no การแต่ง different ของ than เธอ cutting เหมือน off ตัด my นิ้วของ own ตัวเอง fingers. พวกเราเป็นคนมา Where's เดียว the กัน sense in ค่า cutting ฟันกัน my เอง own มีผลประโยชน์อะไร king to pieces? You've shown me that you're ฉันเห็นความว่าง serious. เธอแล้ว ไปเถอะ Go on now, take your พาเพื่อนของ friends เธอ and มาพบ leave. ฉันที่ทะเลชาย Meet me in ตอ the นเที่ยง desert พรุ่งนี้ at noon. ทะเลทราย Phew. I was really counting on him not going ก็ไม่ through ลงมือ it. ตามข้านะ
บ้ามาแล้วไงเนี่ยคุณอยากคนบ้าเลยเขาแต่จริงๆทำไงเล่า And I just have to hold my ก็ใช้ claymore มือ with ซ้าย my ดิ left arm. เอ้ยเดี๋ยวห่วงนะ Okay, I'm sorry, but ฉัน sometimes when you're out on a ไปสู้ limb, ชะตา you ก็ไม่ gotta ได้ double นะ down to seal the deal, you know? Don't ever make a ใช้ promise ได้ like แล้วขอ that รับตี again. ดิ I can deal ฉัน with จัด the การได้ likes ทั้ of งหมด them. อะ If it came ถึง down กับ to สถาน it, การณ์ทั้งแย่สุดแต่ก็ไม่ได้ would แพ้ not หรอกนะ lose to them either. I don't doubt it, ฉัน Sino. เชื่อสิ่งไหนพูดนะ This ใส่ is โน about แต่ more ไม่ใช่ than เรื่อง me ของฉัน and คนเดียว them. ดิ There's a พวกเขา lot ไม่ใช่ more คน where อื่น they แต่เป็น came ตัวแทนข from. องจิตวิญญาณด้วยรูปแบบหนึ่งนะ Even if we got ถ้า rid นาย of จัดการ one พวก bunch หุ่น of และได้กลุ่ม radicals, หนึ่ง there ก็มี are กลุ่มอื่น others ที่ทำ out เหมือนกัน there. อีกฆ่า Wiping พวก them เขา out would do ก็ไม่ได้ more ช่วยแก้ harm ปัญหา than เร็ว good. นะ เอ้ย As you wish. ตามที่เธอว่า I'm sorry, Dia. I should have stayed put and listened. I should have trusted you. It's okay. ไม่เป็นไร I promised you I'd help find your grandpa, so I'll do whatever it takes. Whatever it takes. ต้องขนาดนี้เหมาะกับ You just เชิงวิ might ชา be การเลย scholar เนี่ย material. Huh? Are you serious? จริงจังเหรอ เปิดอะไรไหมก็คือว่าฉันเป็นคนบ้านะ บางทีคนบ้าจะสมบัติเสร็จทางด้านวิชาการได้หมดแล้วนะ Why does it feel like ถ้าผมรู้สึกว่าได้ชมฉันเกินไปก็ยังกลัวตัวเองด้วย เขาเป็นแบบนี้แหละ Okay, let's get moving. We should head back to the village and rest up. Today was just a trial run. Noon tomorrow is going to be the hard part. ตกนี่หว่าแต่บรรยากาศถ้าจะเป็นเรื่องทุกอย่างอาจรู้ได้ ดีนะเก็บเสื้อผ้ามาแล้วอะแมนก็เละอะเสื้อผ้าเปียกหมด ความลับกลางทรายแผดเผา อันสุดท้ายแล้ว นี่แป๊บนึงห้องน้ำก่อนแป๊บนึง You need to watch out for any signs of sandstorm. 'You need to watch out for any signs of earthquakes and sandstorms. I suppose wisdom is also a form of sin. You need to watch out for any signs of earthquakes and sandstorms.
นั่นแน่ about it เอ้าเอา6 ถึง 8รอบไหมวะไหมใกล้จบแล้วก็จบแล้วแลกเปลี่ยนตัวประกันเอาจริงเหรออ้าวมาช้าจังเลย Looks like we have everyone here. ไปซักจะไปพวกเราจริงเหรอ I'll watch from a safe distance. จะไปรับปูนะ Dia, I want to be there to bring Grandpa home. Okay, let's go then. Dia, เดี๋ยว wait. แป๊บนึง What's the matter? ไม่เลย I heard that you were ได้ว่า quite ทำนี้เป็นการ reckless ที่บนบาง yesterday. อย่าทำแบบนี้นะเข้าใจไหม No แม่ more จะโม of โห that จริงด้วย today, understood? Or I'll be very upset with you. ได้ความน้ำท่ามกลางทรายแผดเผามันจะไปกลับทางเปล่าวะแต่ที่ดูไม่ไกลมากโอ้ดีวับนี้มาแล้วTake it easy. เอ้ยก็ดีแล้วพลังงานมันกลับมาว่ะตอนแรกมันไม่ได้กลับมา Take it easy. Huh. They got here before us. มาก่อนแล้วซะอีกแล้วเนี่ย Uh-oh. Is it because Paimon ใช้ overstepped กระโดด by 5 5 ที minutes and held everyone up? ฮัลโหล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 โอเคนะเสียงเรื่องนี้ไม่ต้องออกมายอมรับก็ได้นะ Is everything ready? พอแล้วปะ Absolutely. แน่นอน Although, แต่ you brought fewer people than I imagined. ก็คนพาด้วยนะไม่ใช่ฉันคิดไว้นะ Bring him over. พาตัวมา Grandpa! คุณปู Why is there only one of them? ถ้ามีคนเดียว Raman, I've Raman. always thought of you as a man of his word. เอ้ย What's this about? ฉันก็ว่าคนเป็นวิรวุฒิรักษาของพวกมันเหลือนะนี่มาอะไร It's เนี่ย a one-for-one 1 ต่อ 1 exchange. ก็แฟร์ดิไม่ใช่หรือวะ Sounds fair, don't you think?
And let me put it นี่ขอ this พูดได้ way. แล้วกัน Agreeing การตอบ to รับ any ของ kind ไหน of เท deal พแห่ง with ปรึกษา Dendro ก็ถือว่าการยอมรับ Archon's เท่า people ใหญ่ was already a เรา huge ถอยก้าวใหญ่ part ของฉันแล้วยังพอใจหรือเปล่า Don't you think you've asked enough? You stay นะ right อย่างนี้ไง there. จะขยับแม่งเปิดเลยวะ Playmate! What do you think you're doing? Don't you see this blade here? You coward. Why are your hands shaking? Wait a second. It's a earthquake! แผ่นดินไหวนะอ๋อพอไฟวันนี้เลยพาราไม่ได้โกหกจริงด้วยป่ะมึนหัวจะกดไปอะไรปะเนี่ยตกโอ้ This day's going just great. มันสวยชะมัดเลย What a nuisance. ยุ่งยากซะแล้ว The sand dune collapsed. แต่สายไปคิดตัวลงมานะ I saw an energy field. เมื่อกี้สารพลัง The พวก village ชาวของ keeper บ้าน protected us. เป็นคนคุ้มกันพวกเราไว้ It glowed green พลัง with ธาตุแมจิ dendro. เคียวอาจจะเป็นพลังที่หลิงน้อยกุศนาลีที่ไว้ในร่างกายของนักวิชา It การ may ท่านนั้น well have been the remains of Lesser Lord Kusanali's power inside the scholar's body. ไม่ผิดแน่ แต่เชื่อปะล่ะ The dendro archon. เทพองค์ปัจจุบันงั้นด้วย Present one. Grandpa? Grandpa? พูดไปเรื่อยแล้วอ่ะ He's getting confused again. Hey, look around you. ลองมารอบสิ Did there used to be a temple here? เคยไปวิหารแล้วเนี่ย It seems that when the sand dune โครงสร้าง collapsed, ใต้ it ดิน exposed these โผล่อ่อนไหล underground สายดูด structures. ถล่มลงมา The symbols on the gate belong เอา to แล้ว the ชาว Scarlet ยุค King ราคาสกาเลเคน civilization. This ถูกพายุ structure กลบ must ไว้ be เป็นแรมปี ancient. Over time, the sandstorms completely buried it and left it in the state we see now. It could have been an underground palace in the อาจจะเป็น distant พระราชวังที่อยู่ past. ใต้ดินก็ได้นะ Oh, a miracle. Praise the พระมหาราชา Scarlet King. What's he doing here? And his men too? They must have fallen down here with us. สายยะ Pretty ชะมัด lucky if you ask me. Most of them seem in really bad shape. ไม่ได้ Except เนี่ย for ดีกว่า him. หน่อย He got off lightly. Mind your head. ลองหัวมึงหน่อยนะ No, this isn't the time for conflict. Our exalted lord has shown us the way to his sacred palace. He's not actually gonna go in there, is he? ไม่น่าเหลือนะ As it happens, I want to take a look inside too. จะเข้าเหมือนกันวะ What are you doing? อ้าว Don't you think it's curious? มันไม่น่าสนใจเหลือ One minute, พลัง Lesser ขิด Lord ย้อยของนาลี Kusanali's ปกป้อง power เราไป protects us ป่า from harm, จากนั้น and the next, สิ่งปลูกสร้างอารยธรรมของราชา remnants of the Scarlet King's กาลิคิกก็ปรากฏ civilization ขึ้นมานะ Two major เทพผู้เหยียด deities ทั้ง are สอง vying แข่ง to การ show แสดง us พลัง their ตัว power เอง to us. ไม่ไปดูสนาม It'd ค be ง a แย่ shame สิ not to witness them both. Paimon thought you weren't interested in guys. ไหนบอกว่าไม่ได้สนใจตัวเทพหรอ Indeed. มันก็แค่สิ่งมีชีวิตที่แบบสถานะสูงส่งก็เท่านั้น Or creature, จะ you ไว้ could เป็นสัตว์ก็ say. ได้นะ New discoveries are เรื่องราว always แปลก worth ใหม่มีค่าต่อ investigating. การค้นหา Whether they have ส่วน anything เกี่ยว to กับ do ตัว with เทพหรือไม่ gods, neither here nor there. ใครเขาสนใจไม่นะ Raman, what are you gonna do about your men? แล้วน้องนายล่ะ I'll just let them lay here. ไปนอนก่อนแล้วกัน The Scarlet King เดี๋ยวการ will เขียน take คุ้มครอง care พว of กเขา his เอง people. Right now, I'm going inside. อุ้ยตกตะสูงเลยอ๋อเข้าด้านนี้เหรอ
Grandpa? Grandpa? Oh no, he's getting confused again. Oh. เป็นดันเหรอ ไฟฟ้าแล้วก็น้ำแข็ง Good eye. เป็นดันว่ะ It's full of life here. เจนนายของพลังชีวิต This defies ดูเหมือนจะ comprehension. ร้านแต่ก็มีพลังวนเวียน It อยู่ looked completely desolate from the outside. Yeah, and there's so many plants. It's so pretty. มีพืชพันธุ์เยอะสวยจัง Sir Rahman. ถ้ารามาน Huh? อะอะไรอะ Do you see another Rahman here? ยังมีใครเรียกชื่อรามานอีกเหรอ Are you mocking me? What do เรียก you ท่านท่าน mean? ย่อขอย่อยไม่ใช่เลยไง Interpret it เอ้า however แล้ว you แต่จะ want. เข้าใจ แต่ฉัน But ว่า there's คุณจะสัง something เกต I'd like to เรื่อง draw หนึ your งนะ attention to. สิ่งก่อสร้างเนี่ย While the เป็นอาร structure ย is ธรรมของรา clearly left ชา over กัน from the ชี Scarlet King civilization, แต่พลังที่เป็นข้างใน the แสดงเป็น energy เทพแห่ง that พฤกษา flows ได้นะ in here is that of the Dendro Archon. อืม Whatever you say. ถ้าไม่ใช่ It's not like I แล้วแต่ have อะไร a ว่าจะพูด vision. ยังไง There's nothing to be ไม่จำเป็นต้อง angry โกรธ about. ดิฉันแค่มาทัศน Think ศึ of ก this ษา as an academic journey. It does seem kind of strange. ต้องตื่นดูรอบๆ If เวลา that's true, then we might have to explore this whole area to find an explanation. Our bond is strong. Yeah. Stand with me.จงยศชมท้องพระโรงสดับฟังวจนะของราชาเดสเซิร์ตในสถานมนุษย์โอ้ อ้าว You can't run. Punishment. Scatter. Our bond is strong. Time to go. Huh? ใช่ มีต้นไม้หมดเลยแปลกจัง Stand with me. Spring forth. Out of my way.
ลังจากแทรกซึมเข้าไปหาได้อีกวันและสุดเข้าใจเลขคนของพวกนักบวชสักทีลิฟต์จะเคลื่อนตัวสู่พื้นดินรีบกระโดดขึ้นด้านบนของลิฟต์ก่อนที่มันจะเทือนอีกครั้งเช่นนั้นไปสัญญาได้รีบเคลื่อนตัวสู่พื้นดินแล้วรีบกระโดดขึ้นด้านบนของลิฟต์คำพูดว่าป้าวออย่างด้านหน้าเป็นเขตห้ามคนธรรมดาห้ามเข้าตามปฏิทินปวดหลอกเราสร้างนั้นข้าทิ้งวิธีไว้ที่นี่ขอให้ประชาชนรอใช้เสิร์ฟให้ภาคหน้ายกลงเฉลิมความสิทธิ์ได้เถิดอ๋อรีบกดลิ้นแล้วไปเหรออ๋อTime to go. Germinate. Lights out. Dissipate.ก็ต้องคงงงเว้ยอ๋อไม่ได้เหรอเฮ้ยเป็นทั้งคู่ลงไปข้างล่างสุดไม่น่าใช่ว่าเรามาผิดทางวะน่าจะมาผิดแล้วล่ะ Oh, that's a sight to see. The Scarlet King's splendor surrounds us. There's so much vegetation here. It's different than what I expected. เป็นโซหรือเปล่าวะ Plants for a desert. That's what I call divine providence of the Scarlet King. ทำไมต้องเป็นโซเลย Whatเฮ้ยHoly shit. It's getting brighter. Oh, it looks so beautiful. เหมือนจะเป็นต้นโรแมนโซแต่ไม่ใช่ Wait. เดี๋ยวนะ What's that? นั่นอะไรอะ A load of flowers. And it looks like there's something among them. สุสานปะ These สารพัดสาขาเกตคิง runes. They left พวกเขา something ทอดทิ้ง behind. ของบางอย่าง Yes. คำทุกที่ใช้สำหรับใน It's การ an เขียน elegy written in an ancient script. What does it say? เขียนว่าอะไรอ่ะ Here lies หน้า a ที่ faithful แห่งนี้ priest Kasala. เป็นนิทรารมของคาซาร่านักบวชผู้ซื่อสัตย์ของพวกเรา His wisdom is a miracle among the people. สติปัญญาของเขาเป็นดังปาฏิหาริย์ในบนมนุษย์คนกล้าแก่การชื่นชมสรรเสริญ You can read ancient Scarlet King script. Of course. เออ Every student needs to master at least 20 languages คนศึก before ษา they ทุกคน เรียน graduate. รู้อย่างน้อย10 ภาษาคนสำหรับการศึกษาไม่ใช่เหรอ He's not serious, right? ล้อเล่นปะเนี่ย There's still something off about this place. ร้านที่นี่เข้มข้นเกินไป The ปะ elemental energy here is
too concentrated. The scent of ที่ก่อน life. ชีวิตเตือนอะไรพวกเราเปล่า Is ว่า it trying to tell us something? Is this it? อันนี้เหรอ Analyzing. กำลังวิเคราะห์ There seems to be a hidden message among these โครงกระดูกมี skeletal ข้อมูล remains. ซ่อนอยู่ Excellent. There's a device from the Scarlet King's มีอารยธรรม civilization ของ in รา this ชาหลงเหลือ gravesite. อยู่พอดี I'll transmit แต่ the ส่งข้อมูลให้ฉาย information ออกมา over and project it for everyone to see. Isn't เป็น sharing ความรู้ knowledge ไม่ against เป็นหลัก the การเพื่อแก้ได้ไง Academia's rules? Yes. ผิด However, แต่มีคน under แบ the บคุณอยู่ที่นี่ ฉัน circumstances, ว่าคุณได้รับ I ข้อมูล prefer เหล่า you นี้ to ไปโดย see ตรง for ดีกว่านะ yourself. You'll understand after จบ watching. แล้วเดี๋ยวเข้าใจเองละ Civilization is born of knowledge, but so too can knowledge be its demise. A disaster caught us unaware. It was knowledge that did not belong to this world. The Scarlet King brought this forbidden knowledge into our world, and it quickly spread like a plague. People's minds were filled with crazed whispers. Dark gray scales spread across their bodies. Even the land was stripped of its vigor. Only a desperate, deathly silence remained. Were it not for greater Lord Rukkhadevata from the forests, the damage would have been irreversible. She summoned the priests to build temples and infused into them the divine power of life. The disaster was miraculously tempered, and the embers of our civilization were preserved in Aru village. Alas, the miracle could not last. As long as forbidden knowledge continued to exist, it would forever blight this world. In the end, the proud king of the desert, my eternal lord, chose to sacrifice himself. I have spent my whole life since guarding one of these many temples. But now, my duty is coming to an end. As I close my eyes for the final time, the sight of that noble deity will appear in my vision once more. In helping the Scarlet King to eradicate forbidden knowledge, she exhausted her strength, and her form became that of a small child. How strange. Now that I think of her, I no longer have any fear of death, for I sense that the spirit of life will abide with me during my eternal sleep. Children of the desert, cling no longer to past grievances, but hold tight to the memory of this act of benevolence. What was that? คือไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันเลย Priest's memories. ความจำควรถูกดี No, impossible. เป็นไปไม่ได้ Greater Lord Rukkhadevata. รุกเดวยาเทพแห่งพฤกษา So ขึ้ the นก่อน former Dendro เขาไม่ใช่ศัตรู Archon กัน and เลย the นะเว้ย Scarlet King were never enemies at all. But ก่อนเทพพฤกษามัน doesn't make any sense. Was that เจอเทพพฤกษาก่อน เธอตัวเล็กตัว She became so tiny in the end. เอาคนเดียวกันเหรอ เอ้า ผู้ยิ่งใหญ่ได้ยินว่าเขาช่วยราชาเสือและประชาชนของเขา แต่การกระจัดความรู้ต้องห้าเส้นซ่าจำเป็นต้องสูญเสียพลังมากมาย ตลอดมาลูกหลานของเราโดยเทพทั้งสองก็ต่างกันเกลียดชันและมองกันว่าเป็นศัตรูซะงั้น แต่กลับไม่คิดไม่ถึงว่าเทพกันสองฝ่ายร่วมมือกันร่วมเป็นร่วมตายกันมาแบบ You นี้ might be distrustful of the คือ account. ว่าชาวหลอกลวงบุค There's คล no reason for you to แต่ doubt สิ่ง the ที่ Scarlet King's ประเด็จของรา technology. ชาได้เสิร์ชคุณควรจะเชื่อนะ You just witnessed ที่ his ขัดเหลือนัก priest's เผื่อ last ราชาได้ words. เสิร์ชนะ I've ไม่เคย never ได้ยิน heard เลย about any of this before. The surviving ทุกหลาน followers และ of the ชาวเหลือรอดทั้งหมด Scarlet บนโลก King กัน all ว่ารู้ gathered in ถ้าของเรา Aru ไม่ทัน village. การทำความผิดพวกเราไปโจทย์และไปเชื่อข่าวในพวกนั้น We refuse to believe any of the rumors. The Scarlet King's การตาย death, ของเขาส่งผลให้ the ได้ all ทำ but เรื่องทั้งหลาย total annihilation เป็น of เพราะ our การมาของลูกกัตวา civilization. ตา It was all Greater Lord Rukkhadevata's doing. We saw her as nothing more than a traitor,
who stabbed us in the back in our moment of crisis. Just like us humans. Fighting, feuding, double-crossing each other to survive in the desert. You were blinded by your ไอ้สัตว์น่ะ prejudice. แค่ไปดิ If I hadn't seen this for myself, if I hadn't ถ้าไม่ใช่ค่ะ witnessed แต่ these ข้อนี้ last หูนี้ words with my และหัว own ใจเสื่อมผ่านได้ eyes, คำ ears, สี and heart, คนนั้นจริง how could I ever ฉันกล้า begin? เชื่อได้ว่าโลกนี้มีความคลาดเคลื่อนไปได้ผลที่อยู่ The แต่ฉัน truth เชื่อได้ is หลาย so ปีวันนี้ far from what จะเอา I've มีด always จ่อ known. ที่ผู้มีของฉัน Am I really supposed to believe that after all these years, all the Raman, that's enough. พอแล้วล่ะ Give it a rest. You're แต่ถ้าเป็น starting เหมือน to ตอน make ต้น a เราเคย fool นะ of yourself. Dia, tell me, my Aramites and I, what are we even fighting for? เพื่อท้าทุกคนเลิศเกิดกับความจริงยากจนรับ Hey, how you doing? กลับเจ้าไม่ได้ก็เป็นพูดอันนี้ดีกว่า I'll live. Thanks. I should probably go. Can't just stay here forever. What's your next move gonna be? กลับไปแล้วทำไงต่อ Oh, I know what you're going to ask. I feel deeply ashamed of everything I've done. But please, give me some time. After everything that's happened here today, somehow I need to explain it to the others. It's not gonna be easy. ไม่น่าง่ายนะ Well, I guess that's for me to deal with. Dia, this is where our camp's located. Make a note of it. When would be a good time for us to go? ไปเวลาไหนอ่ะ Tomorrow, วันนี้กัน I'll convince everyone that we're all on the same เจอกับ side. พันธมิตร And I'll ก็ return ชาการ the กลุ่ม last ไม่ one สิ of your พูดทั้งว่า men. กับเธอ ส่งเขาทั้งหมด แล้วก็แชร์ข้อมูลส่วนให้พวกเธอรู้ได้ We'll share our other resources with you too. You seem to finally เข้าใจ understand นะ that our ศัตรู true คือนักปราช enemy ญ์อ่ะ is the sages. Yes. เทพไม่ได้ละเทพมนุษย์แต่มนุษย์สร้างเรื่องพวกนี้เอง It's the people responsible for all this that need to face the consequences of their actions. That must have been rough. But he seems to have figured things out now. Ramon's no fool. เขาไม่ใช่คน Being โง่ the นะ leader of your own faction in the desert is no easy feat. It's too bad he was held back by his belief in the Scarlet King. But now that that's changed, I guess we have a few more people on our side. เธอเป็นเรื่องที่ดีนะ The outcome, at least, is favorable. ผลลัพธ์ก็พอรับได้อยู่ We should get going too. Let's head back, have a proper meal, and a nice long sleep. We'll need all our energy tomorrow. Sino, we're leaving. Stop yelling. หยุดเรียกได้แล้วนะ ถือว่าเป็นบทสรุปที่ เฮ้ย ไม่ปีนได้ เสร็จกูละ ได้แค่นี้ไม่เป็นไรบทสรุปดีว่ะ
Who ate a poisonous mushroom? โทษทียังไม่ได้ไปแต่ใกล้จบไปละเป็นกิโลเลยเหรอพี่น้องขอตามเส้นทางก่อนเริ่มจากตรงนี้ซ่อนสายอยู่ว่ะLet's nip that in the bud. One with the forest. Propagate! เหมือนมาผิดทางไงไม่รู้ผิดทางแล้วดูจากสภาพขนาดนี้เหรอTake it easy. That's close enough. Take it easy.
จินดารามาตกลงนักวิชาการคืนจุดปักหลักกับพวกเขา Take it easy. Đó, วิหารกลางหลังอ๋อ Drown! I'll uproot you! How about we? Wow, ทำไม Raman, we're here. Everything's been arranged. Someone will bring the village keepers back to Aru village shortly. I guess all I can say now is thanks for agreeing to help. Don't mention it. ที่ผ่านมา I มัน think ก็ we รับ can ลื่น both อะ agree you went to hell and back for it. But we share a common cause now. From here on out, we're allies. อะไรวะ Where are the perpetrators? คนร้ายอยู่ไหนเหรอ I'll bring you to them. เดี๋ยวพาไป So these are the people who kidnapped the village keepers. เพราะนี่คือคนร้ายที่ลักพาตัวบ้านสินะ Oh no, it's the scribe! ต้องมีงั้นเหรอ There's no need to yell. No one can help you ใครก็ now. ช่วยคนไม่ได้นะ We've been all over the desert เพราะพวกคนเลยต้องเชื่อไปอยู่ในเลซ้ายนะ That's right. ใช่ General Mahama! เจ้าที่มาตราไม่นะ No! ก็ฉันเลยท่านโจร Please! Swift and painless! Whoa. The moment they เหมือน said ผีเลย Albino, they turned pale like they've seen a ghost. You should have ตัวนาย known เตรียมใจ that ไว้ I'd แล้ว be นี่ coming ว่าฉันจะหา for ตัว you. เจอนะ Wait, we were ไม่ใช่กันนะ พวกเราแค่ทำคำสั่งคนที่รู้นี่นะเรื่องนั้นไม่มีทางทำด้วยผลส่วนตัวแน่นอน ไม่นะฉันไม่อยากจะจัดการจะรอดตายดับบริษัทถูกระดับสปายอยู่แล้วแน่ I could do worse. บางทีเป็นสัตว์อาจจะดีกว่าได้วยซ้ Please have mercy! Start talking. ำไม่เปิดปากก็ได้ Otherwise, ฉันก็มีวิธีข I'll องฉัน have นะ to resort to. So, your เพื่อบอลให้บุคคล superiors จัด have การ kept เรื่อง you นี้ quite มากมาย busy ก่อน recently. เพื่ออะไรกันแน่วะ Why? What are they trying to accomplish? They สลัด wanted to สกัด extract ความรู้ Pain's ไง knowledge. Don't play จะแกล้ง dumb. โง่นะ You know From what I'm Rodi. really asking. ไม่ใช่ก็ถามเรื่องอะไร They extract divine หลังจาก canned knowledge. สกัดความรู้จากเทพ Then แล้ว what? ขั้นต่อไปล่ะ I ฉันไม่รู้จะ really don't เล่า know how to explain it. Well, you better start talking or you'll be ไม่ใจใจแล้วนะจ๊ะ You don't want to make things any more อย่าเรื่องใส่ difficult ตัว for นะ yourself, do ya? ขอถามได้ไหม Be my guest. จะพวกนักปราชญ์นี่ยากสร้างเทพใช่ไหมเอางงไงดิ
That sure didn't sound like a fancy ไม่ใช่ metaphor แบบ or anything. จริงจังดิ You're serious, aren't you? กูถามจริงใช่ How did you know? ใช่นักปราชญ์อย่างท่าเทพ There's no use hiding it now. Yes, you're right. The academia is working on an เปลี่ย important นโลกได้ and จะสร้างเทพใหม่ของตัวเองและของสมเปรุ project. They are creating a new god, a god that will belong to them and to the people of Sumeru. It may seem as แม้ if รูปเผิน Sumeru's จะล่วงเดิน epidemic นะ is แต่ thriving. สุขภาพผู้ใหญ่ Ever จะ since ตาย the death of Greater Lord ความการ Rukadevata, ด้านในการสำรวจแทบไม่มีการพัฒนา and far between. The withering of ประกอบช่วง Urban นี้ Soul has been Urban getting Soul worse ชีวิต recently. เขียวเฉาเรื่อยๆพวกนักปราชญ์ลองวิธีสร้างแล้วได้รับประโยชน์ แต่พวกเขาพูดว่าท่านหญิงดวงวิญญาณผู้ใหญ่จะอยู่แล้วก็ If only Greater Lord Rukadevata was still with us. Continue. พูดต่อสิ And then, ต่อจากนั้นเอง someone from the Fatui สมัย Shema, คนหนึ่งก็เรียกว่าด็อกเตอร์ he brought ก็นำเอา a โน notice ซิสอันหนึ่ง and said he แล้วบอก wanted ว่า to borrow ขอ the ยืมพื้นที่ academia's วิจัยในการ research สถาบัน The doctor was previously คนที่ expelled สาม from เด the เทศ academia. สมัยก่อน At first, ตอนแรกพวกนักปราชญ์ดู the ถูก sages เขา would มาก glare him ตอน in ที่ disdain. But when he เขา said พูดประโยช those น์นั้นออกมา words, ถ้าทางพวกคนต้อง everyone's เปลี่ยนไป expression changed. He asked them, พวกคุณอยาก "Do สร้าง you เทพ wish ไหม to create a god?" This is what the นี่คือความ arrogant มุ่งก่อนและ ignorance ความ of บัด the ปลาย extreme การ end ศึ of กษาเลยสิ academia นะ looks like. First, ในตอนแร the กอะ academia spent a long สถาบัน time ใช้เวลานานมาก constructing a สร้างรัก divine เทพ vessel, จากหุ่น which เชิด was ที่ based ขึ้น on อย่าง an ประณีตนะ exquisite humanoid puppet. After that, และซ้าย they harvested สั่ง dreams สารวัตรของเทศกาล via เสร็จ the แล้ว Sub-Zero มาเกี่ยวกับความฝัน Festival และเพิ่มประเด็น Samsara, maximizing the ส่ง Akasha's ของกา output. ชาตรงถึงขีดสุด With the doctor's แต่ help ด้วยความช่วยเหลือของ and ด the ร Akasha now อากาศที่มี functioning การ at นำส่ง maximum สูงสุด สามารถ efficiency, ดึง they were able to use พลัง it ที่มีอยู่ใน to ทั้งหมด extract ออกมา the ได้ power สำเร็จ from the Gnosis ทำให้ and เป็นแกน convert พลัง it ของ into เท a พ divine core. Next, ต่อมา they พวกเขา decided เสน that อ their ว่า new เทพองค์ god ใหม่ needed to ควร possess มีพลัง divine ปัญญาของ wisdom. ทวยเทพจะทำการเช่นนั้นได้ ต้องใช้ผลความรู้ของ They ทวยเทพ needed ม a หา huge ศาล quantity of divine canned knowledge. It adds up. ติดต่อกันไปแล้วสินะ But how do you determine แล้ว whether จะได้ the ไงเป็นของลูก knowledge ทวยเทพ extracted ล่ะ is of divine origin? Call it an แก้ educated ค่าค guess. ดีน่ะ The สถาบันวิจัยมาร้อย academia has ปี been แล้ว trying to ไม่อยาก figure ชัด out the เจน exact source ชัด of เจน the ว่าอะไร scholar's ทำนัก madness วิ for ชาการคลุ้ม centuries, คลั่ง but น่ะ to no avail. Nobody can ไม่มีใคร explain the ข้อ cause of this ใส่ phenomenon. ปรากฏการณ์เรื่องเสียเชื้อนั้นได้ แต่เหมือนคนน่าเข้าใจมากกว่าอะไรดีนี่ If it's knowledge no mortal can ถ้าไม่ใครเข้าใจ comprehend, โลกนี้ได้ must be something only gods are นั่นก็ able ค to งเป็นความรู้ที่มี decipher. แต่เทพคนนั้นเข้าใจได้ นั่นหมายความว่า It's the source สิ่ง of เหล่า the นั้น god ที่ of wisdom's omniscience and คือที่มาจากความ omnipotence. รู้และอำนาจของเทพปัญญา ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านหญิง แต่เป็นบาลาดีอะ You must have noticed by now. The สถา academia บันไม่สน doesn't ใจ care จะเป็น about เท who พ their แต่ว่าเขา god ต้องการพลังทวย is. เท It's พ the ในการควบคุม ability ปัญ to ญา exercise control over แค่นั้นเลย knowledge and wisdom that matters. It is as if แต่ they ว่า are เขาแล้ว cursed ความ with รู้ a และอำนาจ desire for เหมือนคำสาป omniscience ที่กำลัง and แผดเผาอยู่ใน omnipotence สาย that เลือด burns อะ in their blood. Some สิ่ง organisms มีชีวิตบางชนิด demonstrate ตอบสนองต่อ phototaxis แสง and thus และโหยหาอะไรกับ orient เนิด their แสงไปตลอด entire ชี lives วิต in respect to sources of light. แต่สำหรับนัก For ปรา the ชญ์แล้ว sages, their มีเป็น only เทพเจ้า source of hope เป็นสูง is สุด the ของปัญญา existence เท่า of นั้น the deity who ที่จะทำให้ embodies พวก the เขามองเห็น acme ความ of หวัง wisdom. นี่คือการสอบสวนต่อแสงประเภทหนึ่งสำหรับนักวิชาการหลายคนแล้ว การขาดเทพปัญญา ก็เหมือนพวกเขากำลังทางอยู่ในที่มืดมิดไปตลอดชีวิต Then what does งั้น lesser สำหรับพว Lord กนายแล้ว Kusanali mean to แล้ว you? ถ้าหญิงน้อยกุศนาลีนี่คืออะไรอะ Is she not a จะ true ไม่ใช่ god เทพตัว present in จริง this หรือไง world? ถ้ามึงเทพออกใหม่แล้ว If you already have ทำไมต้องสร้างเทพ a มืออื่นขึ้นมาอีกล่ะ why try to create another one? สร้างทำไม From the beginning, the academia has never ส treated ถา her บัน as a ไม่เคย god. เห็นเธอมาตั้งแต่ต้น When the academia ไม่เคยเห็น first ตั้งแต่ต้น discovered Lesser Lord Kusanali, the newborn ตั้งแต่ god เริ่ม of สถาบัน wisdom, แห่งเทพปัญญาได้ถือกำเนิดไปจนเจอท่านหญิงโดยกุศนาลีและพวกนักปราชญ์ก็คาดว่าเธอจะรอบรู้กับท่านหญิงโดยกวาด้าผู้ใหญ่แต่ความจริงแล้ว found that at the สติปัญ time ญาของ she เธอตอนนั้น possessed ไม่ no ต่างอะไร more เด็ก intelligence ทั่วๆไป than any เหตุการณ์ทำให้พวกนักปราชญ์ได้สติขึ้นมา จึงทำให้รู้สึกว่าท่านหญิงโดยกวาด้าผู้ใหญ่ได้ตายจากไปแล้ว Greater Lord Rukadevata
had indeed passed away. Not to mention ยิ่งกว่านั้น that Lesser Lord โนสิต Kusanali's ถูก gnosis ถูก had been used กำลัง to ถูก power ใช้ the เพื่อให้กา Akasha ชา this ทำงานต่อไป entire ได้ time. ตัว By เธอเอง herself, จะ she ไม่มี has พลังของ neither ทั้ง an ถวยเทพ icon และ of ปัญญา raw ที่โดด power, เด่น nor the spectacular insight expected of a god of wisdom. Slowly but พวกคน surely, จะค่อยลืม people เธอ began to forget about her existence. So, นี่คือนัก this is ปราช the ญ์เลือดสิ path นะ the sages have chosen. มาขั้นนี้แล้วจะไม่เคยสนใจดิไม่มีใครสนใจกุศนาลีด้วยซ้ำอ่ะทางที่เล่ามาไม่ได้เคยว่าต้องเจอโหดร้ายแบบนี้ All right, let's try to keep our cool. If everyone's in a bad mood, then let's change up our scenery. Raman, give me a few men to help us escort the village ได้ keepers คนต่อ back คน to กับ the ว่าลูก village. กับพวกเรา And these จ่าย two 2 ตัวเนี่ย scholars, เดี๋ยวกูพากลับไปเอง you too.
Sure. As you wish. ตามนั้นจ้ะจะไปต่อยเหรอไกลนะ ไปซ้อมอีกแล้ว ไปซ้อมต่อจะได้คืนแล้วนี่เชื่อ3-4แล้ว The village keepers you found have all been returned to their homes, and each one has a dedicated caregiver to look after them. The 2 new scholars are being kept under close นักวิชาการ supervision ถูก too. เข้าเฝ้าเข้มงวดลำบากทุกคนแล้วนะ Really great work, everyone. บรรยากาศแห่งอึดฉับมัด Heavy. ใจไม่รู้สึกเศร้าคงยากอะนะปิศนาลีที่ยอมทุ่มเทเสียสละอุทิศตนเพื่อทุกคนนั้นสำหรับสถาบันแล้ว เธอแม่งก็แค่เป็นเด็กที่ทอดทิ้งอยู่ในวิหารสุรัสตนาและผู้คนที่ปกป้องเธอปกป้องไม่คิดเลยว่าบนโลกนี้ยังมีเทพเล็กๆกับเด็กน้อยผู้คนที่เธอปกป้องไม่คิดเลยว่าบนโลกนี้ยังจะมีเทพองค์เล็กกับเด็กน้อยอยู่ด้วย Hey, say something. Stop spacing out. Come on, is there nothing left to talk about? In that case, let's all get some water and try to think about something else. Or I can go fetch some snacks. Oh, Paimon's so coming with you. Do you have any plans, traveler? มีแผนไงต่อ Gods above, you're not talking about work, are you? เดี๋ยวบอกเท่าที่รู้นะ So you were still withholding some information? มันยังมีเรื่องที่ไม่แน่ใจนะเอ้าแค่ได้กระเดินทางมาพอดีสีหน้าดูผ่อนคลายเหมือนจะไม่ได้ผลกระทบสารเรื่องเท่าไหร่สีหน้าเคยดูเคร่งขรึมตัดสินไปอย่างเขายึดมาโดยตลอดและความถูกต้องแสวงหานั้นคล้ายจะมีคำตอบส่วนก็เต็มใจนะหลังจากนั้นเรื่องราวออกมาจนหมดทุกสิ่งเกิดขึ้นสมมติก่อนหน้านี้ความลับกุมเอาไว้เล่ารายละเอียดแบ่งข้อมูลพวกเขาทุกคนเป็นผู้เดียวกันนับถึงพูดไกล Even though we lived through all of this firsthand, it still feels super surreal to hear you talk about it again. ใช่เจอหมดเลย What a whirlwind of a story. ฉันจะไม่เคย Felt ใจ like เล I ย was นะ holding my breath the whole time. It seems like there will be more ปัญหา issues ต้องเผ with ชิญตอน facing นี้ the days มากกว่า ahead ฉัน than คิด I ว่าอีก anticipated. คือเล่าแม้กระทั่งไอสการาบุตเนี่ยเลื้อรังนะครับ Still, now's a good time to make our next move. Now that Ramon's joined us, we'll be an even stronger กำลังก็ team. เพิ่มขึ้นแล้วนะ It's time to make a plan. ถึงเวลาวางแผนแล้ว Indeed. These events are ตอน a นี้มี flagrant สิ่งนอกเหนื transgression อกฎ of เก the ณฑ์มาก rules เกินไป in แล้ว every sense. ปล่อยสถานการณ์เลวร้ายยังไป Cannot ไม่ได้ allow it to continue. So, everyone, นี่ต่อ are ใน we ใจ on แล้ว the เหรอ same page? Crush the sages ทำลายนัก and ปราชญ์ rescue our ช่วยเหลือเทพ god. นี่คือเป้าหมายสุดท้ายในของ Is เรา our ultimate goal. ทำลายเหรอไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน Well, let's brainstorm a little ดู more สิ about ว่ามี what อะไร other เหลือป่ะ resources we can draw on. เผื่อจะมาใช้ประโยชน์ The next time we gather here, we เพื่อนเรา must ต้องหา have a คำตอบไว้ solid ละ plan. Yep, it'll work out for sure. จบแล้วไก่ตัวสุดคนแรก Don't rush. อย่าใจร้อนสิ This is a เรื่อง big ใหญ่กันนี้ undertaking. เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะ Planning ใจ and preparation เตรียม for ให้ what เสร็จใน lies ทัน ahead ที will นะ no doubt take some time. Take it ค่อย slowly. ๆคิดแผ We น need การ to จะได้ make ส sure the plan is as เป็นสมผล effective ถี่ as ถ้วน possible. พูดมาไปเรื่องวันหนังสือแล้ว นายนี่มัน Hey, are you even listening? Would you like me to lend you something to read? สักเล่มไหมครับ No way. Your books aren't นั่นเรื่องไม่เหมาะกับฉัน Paimon's tastes. I was joking. เราเล่นนะมันซื้อ I มา know กับเธอ my จริงๆ books แหละ are far เพราะ too ไฟเทียบ difficult กับไฟ for อยู่ไม่ you, ได้ and I have no intention of lending them out. Ugh, you're โอ้ย so น่าบอกชะมัด annoying. You must let me know if there's anything I can do to ทำ help. อะไรเพื่อคนได้บอกฉันไม่ได้เลยนะ Though I cannot leave Auber แม้ Village, จะออกจากบ้านไม่ได้ I can't help but แต่ก็เห็น feel คุณผู้ชมแล้วใจเต้นรัวเลยล่ะ stirred when I see the looks in your eyes.
I've never felt ขณะ as เมื่อก่อนตอน roused สู้ as เป็นลำพัง this ยังไม่ when เคยมี fighting อารมณ์พวกพลาดขนาด lost. เท่าวันนี้เลยนะ I suppose this must ชื่ be อว่า the พลัง power อย่างพวก of พอสสินะ camaraderie. ใช่ครับทีมนั้น4 คนเคเทเนตจำโจจำตัวบันผิดเดี๋ยว The past few days have been some of the most challenging work I've ever taken on, and none of it'll earn me a single mora. I can't believe it. ไม่ได้ผลกำไรไม่อยากเชื่อ Look on the bright side, dear. อาจจะรวยแล้วก็ได้มั้ง Huge reward after this is all over. You've got a point. Hey, what would you do if you woke up tomorrow with more money than you could ever spend? Paimon would buy boatloads of tasty snacks. That's it? And maybe some tasty drinks as well? How adorable. Well, here's to all our indulgent fantasies. If there's a chance they can come true, I'll give it my best shot. And here's hoping that everything we do from now on will change this world for the better. ไซโนว่าไง In the past, เมื่อก่อนฉันไม่เคยว่าเธอ I เลือก never เชิญเลือก imagined ช่อง that ร้าย even ด้วย the นะ gods could suffer from hardship. If we can find a way to change all of this, will this ประเทศนี้ nation ดีกว่า become ได้ a ปะเนี่ย better place?จบละเรียกได้ว่าเจ้มจนเหลือเกินสำหรับเนื้อเรื่องรอบนี้อยู่ที่ระยะเวลา16 วันเหมือนเดิมอยู่ที่ประมาณ5 สัปดาห์แต่ว่าดีอ่ะได้เรื่องดีชอบโอเคเต็มอิ่มไปเต็มจริงๆเวลากลับแล้วมาที่เมืองหลัก
last. เอ้อร่างกายของคุณไม่เป็นไรเลยใช่ไหมร่างกายฉันร่างกายทำไมอ่ะขอโทษนะจำเรื่องอดีตไม่ค่อยได้นะแต่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งน่าจะมีขุนเชิญตัวใหม่แล้วมั้งก็ถามได้วะตบหุ่นก่อนดีกว่า4-5แล้วเหรอวะคือแม่งเราไม่เป็นตัวละครที่แบบเป็นอะไรก็ได้อ่ะ ยังเป็นคนที่พูดเก่งๆอ่ะโอ้สลับล่างก็ได้อะไรก็ได้เป็นได้อย่างจริงนักสร้างคนนี้โอเคขั้น2แล้วทำคำขอแหละไฟลดต้านหินลดI will have order. Burst forth. Let's roll. Who wants some of this? Attaboy. This is it. มีบัฟแล้วมันแรงจังวะ Hello boy Is order. Gather. Bam! Coming to be. Fall in. Follow my lead. Follow my lead. ป่าใบบัวบก Stabilize. Advance. Burst forth. Feel this ancient power. Attaboy! It's showtime. Huh. Cha! แต่สมบูรณ์ในกว้างจริง
ว้างกว่าหลี่เย่กว่านี้ Can't catch me. Look at that. Let's roll! Solidify! Follow my lead! Press the advantage! Live! Charge! Bam! Oh, coming through! Can't catch me. สวัสดีครับเอาข้อเห็นมาฝากนะ Gather. Advance! Attaboy! Solidify! Fall in! Burst forth! Witness my great undertaking! Bam! Live! Order guide you. Gather. Burst forth! Can't catch me. Attaboy! ไม่ถึงเหรอ Stabilize. Rally! Coming to be. Moments of birth. Advance! Who wants some of this? Now you're testing my patience. Ah! Will meet again. สวัสดีพี่ ผมมีวัวมาฝาก Let's roll! I will have order. อ่ะ ของแถมนิดนึง Charge! Burst forth! Oni coming through! Will. Cha! Can't catch me.
Hello, free money. Goodbye, working for a living. Can't catch me. Gather! This is order. Everyone on me! Coming to be. Feel this ancient power. Advance! Bam! It's showtime! ทีเดียวพอพูดอะไรอ่ะเดี๋ยวเราเซ็ตเสิร์ช500 กว่าหรอเนี่ย3ไว้จ้าไม่ใช่งานวัดลูกไล่เราจับไม้ในเวนที่ใกล้ๆใช่ไงวะได้รับต้นไม้บริเวณใกล้ๆเฮ้ยแคทแค่เฮ้ยน้องเจ้าเบคาว่ะตอนนี้ Catch me? มันใช่ฟาร์มให้ฟาร์มเร็วขึ้นอ่ะแค่นั้น Can't catch me. ช่างแม่งบอสดียังไม่เคยไปเอาบอสนี้ก่อนแล้วกันไปกลับไปบอสเดิมอย่างน้อยบอสก็หาง่ายอยู่ First for it. Let's roll. Moment of birth. I will have order. Charge! Attaboy! Who wants some of this?
Stabilize. เป็นบอสที่แปลกตาชะมัดเลยอะไรปานนี้ว่าสีดิบูดเหรอน่าจะโอเคเนี่ยเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมแล้ว5 กับ 11เอ๊ะพอก่อนแล้วกันไปแล้ว We shall prevail. ในเรื่องดีนะ